Kan phei a kan phei a lut ma tu he. A lut a lut. Okay. Sia cun tuzan ah ka hin rung tang au thawng kan i don ṭhan hna. Uh, Pathian nih kan zaangfah i kan ṭuan kan kawlnak cio le kan ṭhut umnak cio zongah ka hin hin ni kan dohthlennak ah nihin tiang uh, kan tlang kan au kho. Kan mipi hna vialte zong lungdong lo tein ho paoh kan cawl cio cang kan cawl cio hna i kanmah le kan ṭannak hmun cio ah kanmah le kan tlang cio ah le kanmah le hmunhma cio ah kan cawl cio hna. Cun kan ralkap hna zong anmah le an cawl khawhnak hmun in a herhnak hmunhma paoh ah ral an tu i cuticun uh, tulio kan dial kan dohthlennak ah hin hmai kar kan hlang thluam cuahmah ko ti zong cu tlangpin uh, kan mipi vialte nih nan hngalhmi le uh, nan theih ciami si. Tuzan zongah kan nih Rungtlang au thawng zong dohthlennak a dih dongh hlan lo paoh Rungtlang au thawng kan au lai tiah kan ti cang bantuk in tuzan zong kan i hmu tong kho hna i ka hin nan zapi tein kan i don hna ti kha hmasa bik te vun chim tak ka duhmi si. I tu lio ah a tlangpin uh, nan theih bantukin kan Burma ram ah Min Aung Hlaing nih uknak a lak kan nihin ni tiang hi uh, ram hi dai tin uh, vai ah ka ṭhing lai i uh, hriam he hmang in uh, vai ah hriamnam phuntling hmang in mipi ka hrem hna lai, ka ṭhuat hna lai, cuticun uh, ram ka ṭhing lai ti i aa vun tinhmi kha atu ah kum thum kar kan hlan si cang i hi kum thum chungah hin a tlamtling lo chin lengmang ti kha cu nan zapi tein nan hngalhmi si. Zeitluk khan in dah a fian cang kan ti si ahcun uh, zeitluk in dah nai zan ti ni hrawng i uh, tangka uh, a phong puahmi dirhmun tiang zong kha nan zapi nan theih dihmi si. Cun ralkap lei dirhmun in sigi lei kan zoh zong ah khan uh, tlak vei ah tla chin lengmang, cun economic lei kan zoh zong ah a tla chin lengmang, nguice phong puahmi zong tu ka chim cang bantukin. Cun uh, pei ah naingai lei kan ti zong ah khan uh, amah ca ṭhut paoh uh, kawlnak ding le election tuahnak ding lam zong hohmanh nih cohlan awk ṭha timi si lo i cucaah cun kan dohthlennak khi nikhat tu nikhat in hmai ah kar hlang thluahmah ko ti zong kha kan mipi nih nan theih dihmi si. I phundang chim ahcun uh, Burma ram i tangka ni zan ti ni uh, ngoi phong puahmi hna kha cu khuaruahhar ngai si. Dohthlennak kan rak i thawk kan 1500 hrawng surua ti ka ruah i ka palh lo ahcun atu hi kum thum kar kan hlang i vei ah a tam tuk, vei thongli thongli khan bak a phan cang i tam tuk khin a si cang. Chim duhmi cu vei ah tuhnu kum thum kan rauh cu si han cun hinak let khat in tu thongli simi thong let a phan lai ti khi si. Cu cu nih a chim duhmi cu hi tangka hmenh nih hin cauk i sal chommi, caku i sal chommi tangka hmenh nih hin Min Aung Hlaing hi an cohlang ti lo ti khi ti khawh si i cucu dirhmun ah cun kan dir i cucaah cun khatlei kam in kan dohthlennak ah hin rampi hi zeiti hmanh in a ṭhihruai kho ti ning mi si lo ti cu nan zapi nan theihmi si. Cucu nan cawlceunak thawng le kan zapi tein kan mipi dohthlennak ah kan si khawhnak hmun cio kan ṭannak thawng in mipi dohthlennak kan i tel cionak thawng a si ti kha ka hin tuzan zong ah khan vun chim ṭhan kan duhmi cu si. I uh, ka hin uh, rungtlang au thong zong share kan tuah piak tawn tu, cun uh, ka hin uh, comment te ten sia biaruahnak ca rak tial tawn tu le cun Hakha CDF a dawtu vialte uh, zong tu zan ah ka hin share le uh, nan peng le nan tlang biaruahnak cio te ah khan share vun kan tuah piak than te u law cuticun tu zan zong he hmun khat te ah uh, bia i ruah hna u si ti kha tu zan ah kan saduhthah si i kan ralkap lei zong in a rak lut khomi an lai that a vung lut te lai i kan trainer uh, tuan cawmah liomi uh, chung in an rak lut te lai i i nan theih bantukin tu hi ka Hakha CDF kan ṭhang thluahmah, training kan i pe thluahmah i a hlei in ralkap thar training a si i cucu ralkap thar training zong cu tu hi kan thawk i kan i pe thluahmah lio. Cun kum 18 in kum 30, kum 40 le kum nga kar mipi zong kha tua duhsah ten training zong uh, khua zeimawzat cun thawk cang hna i cucu zong cu kan i pe thluahmah i tuah uh, ralkap hi atu ah pe lomi tam lak an um rih i cucu caah cun eidin an har, cun pe le ka pih bak in uh, training pek a si caah zei si poah ah ka hin training ca khan tlang kan au i tu hi zarh hi a dawknak si, tuzan hi dawknak si. Ka hin tuzan zong ah training ca hin uh, kut tampi nan rak sammi kan hmuh i nan cung zong ah kan i lawm i tuzan zong ah ka hin kut rak samh cio hrimhrim u ti te zong kha hika hmun te vun chim ṭhan le uh, vun nol ṭhan kan duhmi si i uh, vei ah tuzan ah hin ka hin a hlei in a rak kan telpi mi hi ka hin Dr. Hrang, uh, Hrang Zel le kan Pu Ze an si lai i Pu Ze hi cu kan EC chung sin nan theih men lai i a tlangpin tuzan ah uh, ka hin kan i uh, ceih duh bik mi nihin kan dohthlennak ah zei dirhmun tiang dah kan phanh ti hna zong kha kan zoh lai. Cun ralkap nih an ṭuanmi rian, mipi nih kan rian ti bantuk tete hi ka han sia sia zel hi a kan chim lengmang mi si. Tu bantuk dohthlennak lio ah hi mipi rian zei dah si, ralkap rian zei dah si, phungsaltu hna rian zei dah si ti bantuk tete biaknak nih tah cucu dohthlennak zeitindah a hmuh ti bantuk tete kha lam tampi in cuanh kan hau i kan lu hmuh zi nih ta zeitindah a hmuh, kan biaknak nih ta zeitindah a hmuh hi dohthlennak hi ti te hna zong kha hmun tampi in cuanh a hau i hi kan dohthlennak ah hin khi zei kan ti lai, lam tampi in kan zoh tik a si ahcun a hmaanmi a dikmi dohthlennak a sinak te hna zong kha fiang tein vun hmuh khawh si. Cucaah ka hin kan Bible lei thiamtu hna le ka hin cawngmi hna doctor tiang hna zong cawng cuahmah mi hna ka hin tuzan zong a bia in kan ruah lai. Cun Pu Ze zong nan theih bantukin kan pengtlang vialte kanmah CDF Hakha sporting team ah hin anih hi financial lei a kan tlaih piaktu si i financial lei a kan tlaih piaktu khuabawi pawl he bia ruahmi mi peng zo khua peng le Hakha khuachung khuasa pawl ka khuabawi pawl le bia ruah lengmang mi zeitindah nan hmuh, zeitindah tangka hi kan chuah khawh deuh lai kan dohthlennak ding a ti bantuk tete in lam tampi in ka financial lei i a kan lead tu si. Tuzan zong a kan telpi cun a hlei in caan tampi rel ve mi si. Tu ah Chinland Council te hna sernak zong ah hin naihniam tein a zoh ve mi le zeitiang dirhmun dah kan phanh ti bantuk tete zong tuzan update zong a kan tuah pa lai i a hlei in an pahnih in a kan telpi ca khan kan i lawm taktak si timi te kha vun chim tak ka duhmi cu si. Cun kan team vialte cungah hin kan i lawm. Zan atu rungtlang au thawng zarkhat ah ni hnih kan ṭhu i hi caan pek hi har ngai i nan zapi nan theih dih mi si. Innchungkhar caan pek le fale ca caan pek le pawcawmnak ca caan pek men i harmi lakah ka hin nan ṭhu peng i dohthlennak ah ka hin rungtlang au thawng mei aa van pengmi hi kan i lawm taktak si. Kan mipi hna rak zohmi nan tam ngai, hlei Hakha zohmi an tam, Kawlram chung zohmi zong an tam i cu ahcun hlei kan team vialte nan cung zong ah hin lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha tuzan zong ah hin vun nolh ṭhan le vun chim ṭhan ka duhmi cu si. Hi cu ti si ahcun tuzan kan ka hin vun kan share piak rih ula, share mi kha nan tlawm te rih i minung 70 leng ti hrawng lawng nan si rih i vei ah vun share cio hmanh ula, kan zapi te pakhat cio kan share khan cun minung a za leng nih khan an kan zoh lai i chim duhmi cu hi kan au thawng hi thei cio ko hna usih. Kan thiam hlei kan hngalh hlei si lo, au cio ko sih, chim chim rel cio usih, kan zapi tein kan tuah khawhmi paoh tuah cio si ti kha mipi dohthlennak i a theipar cu si ko i cucu kan dohthlennak cu America cozah zong nih a kan theih kan ti cang kha. Cun UN tiang hna zong nih hi kan chimrel mi an kan theih i an kan ṭanpi ti zong kha kan chim lengmang mi si. Cucaah cun share tein an kan bawmh mi cung zong ah khan kan i lawm, vun kan share piak cio timi te kha vun nol ṭhan ka duhmi cu si. I tuzan ah ka hin vei ah kan vei ah ka kan team chungin ka hin Dr. Zel sin in tlawmte tawi chimnak caan kan ngai lai i amah nih tulio kan dohthlennak ah zei bantuk dirhmun dah kan phanh ti bantuk a hmuh ning le cun a herhmi tete kan rian kong he zeitluk in dah tu ah tha kan pek a herhnak le a karlak tete kan um zeimawzat kan um khi khi ri rok lai hrawng i kan um lio caan ah hin zei bantuk kan dah timhtuahnak kan ngeih hau ti bantuk tete, cun a har ngaimi cu dohthlennak kan timi hna zong ah hin mah rian i theih lo sual a fawi te i ralkap rian hna hi ramdang lei nih mah rian ruah an ruah phun khin tlangtlak phun zong khi a fawi te, cun phungsautu rian hna zong khi zei kan ti lai khi mah nih duh paoh in salam in khin va sawk sam sual zong kan fawi te. Cun khatlei kam zong in ah nanmah mipi pawl hi i tel hlah u hi dohthlennak ah ti bantuk hna zong i ralkap lei zong nih ruah sual khi a fawi te i cucaah cun hi kan dohthlennak ah hin kan rian cio sisim hrim hi kan i fian a hau, kan i theih hau ti bantuk tete hna zong a si herhmi hna um si lai rak kan chim chih te sala cucu amah biachimnak caan kan vun sawm lai i cu dih cun kan caan dang tete khan kan vun kal ṭhan te hna lai i i Thawng attendance pakhat na ngei. Siseh Laitlang lei Julie si Julie Julie kan i don morning morning e kan trainer nu sarak lut kho kan i lawm i cu ti sia cun sia zel nang ma caan vun in peu sala. Um, atu bantukin biachimnak caan tha ka hmuh ṭhan ca tampi ka lawm. Uh, eh, atu kan i do ka do dothlennak kongah tu nihin cu vei le kan hnulei kha liberation theology uarmi pawl ka vun challenge nawn hna i atu cu vei pacifism timi vai ral tuk ṭha lo ee ti a aumi Pathian nih duh lo ee ti timi pawl kha zeitindah si hnga ti vai vun zoh ta tuah hna usih. Kan hnulei ti ka chuah lio ah khan vai mi hi pacifism hi tlawmpal rak kan fianh te law ti an ti ṭha ten fiang ten kan chim kho rua lo. Ka chim lengmang mi hi a pahnihnak khat zungzal ko. Keimah cu ka dirhmun ahcun pacifism cu ka si lo. Pacifism ti timi cu non violence, hriamtlaih lo le vai mi cungah sual huah lo in ral tuk lo kan ti lai cu makha dirhmun kha si. Asinain kei ka dirhmun cu vai self defense, khamnak ral, mah le mah i vai i kilvennak ral a si ahhin cun ral tuk hi a sualnak um lo tiah ka hmuhmi a si. Natin keimah ngai cu vai ka vet lonak sau ngai cang e, tanghra ka kai tiu hlong hlong tiang hlong khat cu voi khat voi hnih cu ka vel pah tawn ve nain ka vet lonak sau ngai cang. Ka keimah caah ve a ka velh piaktu mi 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 ral rak ka kham piaktu hawi le kom tampi ka rak nei. Keimah cu ka ṭhawng lo. Atu bantuk i Laimi nih vei ke kan khua kan ram ah a cheu cu tampi a tli a lem i kan kan ram cia cia inn ngei lo le ralzam dirhmun ah aa chuahmi kha an um len lio ko ah khan atu i ka hmet lio i ka hawile bantukin ral a ka ven piaktu, ral a kan doh piaktu kan mino hna, nungak tlangval hna zapi te cungah forhfialnak tlawmpal te chim ka vun duh ami a si. E Bible ca hi kan chim tawn i a cheu nih cun ral dohnak ṭha lo ee ti timi kha Jesuh Khrih cawnpiaknak kha an i chim tawn. I tuzan caan ah hin vei tawi tein vun chim ka duhmi cu Bible cacang pakhat te vun rel hna usih law Johan dal 15 cang 13nak. Johan dal 15 tlang cang 13nak mei hi a ṭha ngai mi si natein Mirang Bible kha nan ngeih si cun vun vun zoh cio hmanh an leh ning kha aa dang cio dih. I kan Lai Bible nih a vun leh ning te hi ka vun rel lai i Johan dal 15 cang 13. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i nunnak pek hi a si. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu a hawile ca i a nunnak pek hi a si. Emi hi phundang an rel khawh si. Hawile ca i a nunnak aa pi wing leng in dawtnak ngan deuh ahohmanh nih an ngei lo tiah leh khawh si. Dawtnak ngan bik tiah timi cu hihi a si. Mi nih a hawile caah a nunnak pek cu tiah ti zong in leh khawh a si. Phun dang phun phun pin sanan a sullam cu aa khat ko. Mi pakhat khat nih kan hawile ca dawtnak kan ngeih bik mi le kan ram ca dawtnak kan ngeih tiah kan ti tikah hin a ngan bik mi dawtnak cu mah nunnak i pek tiangin hawile caah dawtnak kha si. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a cawnpiak a kan cawnpiak mi si. Amah nun hrimhrim zongah a tlinh mi a si. Amah nun hrimhrim zong ah khan a tlinh mi a si. E tuzan ah ti hi kong te hi tlawmpal te chim ka duh mi cu pacifism tiah kan ti tikah phun hnih phun hnih a um. Pakhat cu vei non-violence dotlennak kha tuah lo in tuah tuah lo si lo in vei kha dotlennak cun tuah ko lai. Hi bantuk i uknak chia lo ṭha cu dotlennak cun tuah ko na lai na tein a cian ni hriamtlaih in ral kan do lo ti kha phun khat a si. Ma cun pahnihnak ahcun vei ral dohnak ah i tel bak lo. Vei i zeitluk hmanh in chia kha sihmanhsehlaw kannih cu kan i tel lo. Kan i tel lai lo. Kannih cu zeihmanh tuah kan hau lo, Pathian nih a kan dohpiak ko lai ti ruahnak ngeihmi kha phun khat a si i a pakhatnak hi a hmaan tiah ka ruah. Zeicah kan ti si cun ṭhalomi hruhru hranghrang na tu ah kan ram ana a kan tingmi hei ti bantuk le kan cungah a cian ni in a hramhram in a kan ukmi hi dohtlennak pakhat khat kan tuah lo a si ahcun tel lo taktak in kan um si ahcun khakha kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a kan duhpiakmi a si lem lai lo. Eca kan ti cun vawlei i a rak ratnak zong cu evil a ṭha lomi hramhram in sualnak tangah a kan uk a kan tlaitu sal sinak an luatter ding ah le ma cun kan Bawipa Jesuh Khrih a hman tawnmi cu tlanhnak tiah ti a hman tawnmi khi pianpi an sui tik i mi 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 tlanhnak i thil va pekmi tangka va pekmi hei ti bantuk khi amah le mah a nunnak aa pekmi cu cu bantuk cu a si i atu ah hin kan nih kan kan unau hna zong cu bantuk cu an si tiah ruahnak ka nei. Zeicahtiah kannih vialte kan himnak hnga ding caah siseh, ma cucun tu hnu hmailei ah kan ram ṭhatnak hnga ding caah siseh lu lu pek in a kan ral a kan dohpiaktu kan unau hna an dawtnak hi a ngan hringhran timi kha pakhatnak ah chim ka duh. I tu ah non pacifism tiah kan ti tikah hin a pahnihnak zeihmanh ah i tel lo raltuknak ah vai te te hi dothlennak ah zeihmanh ah i tel lo lawlaw kha kha bantuk dirhmun kan dir si khan cun a hmaanmi dirhmun kan si lo kho men. Cun atu a ngaihchia ngai pakhat a simi cu zeidah si ti si cun atu i raltuk ṭha lo ee ti ti dothlennak le vei kha cozah ṭha lo cu cozah paoh cu Pathian nih vei Pathian duhnak tel lo in a ummi pakhat hmanh an um lo cu cun doh ṭha lo ee tiah ti a chimmi tam deuh hi ramdang phanmi ram thumnak ummi hi an si. A ngaingai ti ti kan ruah a si ahcun ram thumnak nan phanh nan tlik takmi cu ram ṭha lo tiah nan ti i nan tlik takmi cu dothlennak phun khat si. Nan hrial sawsawh si lo, nan i tel lo si lo, nan i tel bak ko. E a ṭha lo ti kha nan theih caan nan tlik tak e mah tlik tak ti timi zong kha dothlennak phun khat a si. E kan i tel lo ti ruah awk a ṭha lo. Hriam na tlaih lo ruangah vai sualnak tlawm deuh na tuah hlei lo. E tu ah hin hi bantuk i kan dir caan ah hin vai i tel lo hi i telnak in a sual deuh. I tel lo hi i telnak in a sual deuh. Zeicah tu i ral kan dohmi cu ngai ngai ti cun vei mah self defense nak hi si i kha dotla ral tiah kan ti lengmang mi ah hin self defense mah ral i khamnak mah ral i vennak i ral va tuk cu a hmaanmi do dothlennak a si zungzal ko. Atu ah vei vei ṭha lo tiah kan ti ko hnga. Na hawipa pakhat salole nang va kha lam naa chawh lio ah nu pakhat khat maw na hawipa pakhat khat maw midang nih tu vel in thah tim hna selaw zeihmanh tuah loin a pawngkam te na dir hnawh ko i asilole eh a kan hmuh sual lai tiah na va tlik tak e zei zeihmanh bawmhnak zong na tuah lo si cun a thi cu nangmah kut cungah a um ve ṭhiamṭhiam ko lai. I non-violence tiah kan ti tikah dothlennak tuah lo law hriam i tlaih lo ti tiang nan dir khan cun soiselnak a um lo tiah ti awk a ṭha. Sinaten i tel lo law a zei ti lei hmanh kan i tel lai lo CI lei bawmhnak lei zong ah kan i tel lai lo vai thlacamnak zong ah kan i tel lai lo tiah kan ti si cun kha kha bantuk non-violence kha Pathian nih a kan duhpiakmi non-violence hriamtlaih loin dothlennak i tel lo lo kha cu a kan duhpiakmi si lai tiah ka zum lo. Hi ca kan ti cun Obama vun la hna usih law tahchunhnak ah Pathian nih Canaan ram cu Judah mi sinah Judah Israel mi sinah a pek cang hna i kan kamh cang hna. Nan keza nih a lamhnak paoh cu nanmah ta si lai tiah a kamh cang hna. Natein zeidah tuah? Ral doh dingah amah ralkap bu bawipa hrimhrim nih ral doh dingah a kalpi hna kha si. Pek cangmi si ko. Natein ral raldohnak in Joshua ralhruainak tang in raldohnak in mah ram cu an laknak kha ding kha si. Kha tu i ral kan doh tik zong ah hin kapkhat in Joshua kan zoh tikah khan zeidah kan hmu ti cun Pathian nih ralbawipa, Pathian ralbawi, Pathian general pa kha Joshua nih a vun hmuh tikah aho leitang dah na si? Kanmah leitang ma? Kan ral leitang dah? Tiah hal tikah khan kannih cu Pathian leitang ka si. Kei cu Pathian leitang ka si. Dinnak lei a ṭanhmi ka si ti kha a chimmi si. Atu ah ral kan dohnak zong ah hin kan Pathian hi kanmah lei ma ṭan kan ral lei ma ṭan ti kha biahalnak kan hal tikah a palhmi si kho. Kanmah hi dinnak lei ah kan dir maw? Kanmah hi Pathian lei ah kan dir maw? Tiah timi kha i hal ngai a hau ngai ve mi si. I ral kan tuk tikah atu i non violence tiah kan timi zong cu kapkhat in cun a ṭha dih hlei lo. Ral kan tukmi zong cu just war dotlami ral kan tu tiah kan ti zong i palh sualnak tete cu um kho. Zeicah ral i tuk tikah cun thinlin kho e, e, kan tuknak kha defense self defense mah ralkhamnak caah kan tukmi a si natein hi ral kan tuknak kan Latin holh in an chim sia kan cun just in bello ti si i ral tuknak chungah khan simin vai the rule of engagement ningcang tein ral tuk ning dan kha a um i kha pawl zong cu atu training kainak ah hin tampi nan nan cawn lai tiah ruahnak ka ngei. Voi tampi kan chim cangmi si i kan nolh ti lai lo. E tuzaan ah pacifism kong kan vun chim tikah hin hriamnam lei in vei ṭha lo. Kha tlangcung cawnpiaknak ah pei kan Bawipa Jesuh Khrih nih khatlei biang an in bengh si cun khatlei kar na chit lai ti kha na angki chung na angki leng an lak cun a chung zong na pek chih hna lai te pei ti kha nan ngaihthiam hna lai te pei ti kha ti khan a kan cawnpiak lengmang ko a si ko. A hmaan mi si asinatein khika zawn i kan Bawipa Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak i a kan cawnpiakmi khatlei biang i chit le angki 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 le angki chung va pek le angki leng va pek cu meng mengkhat pawta va phorhter cu thih nunnak mirang nan chim khan cun life threatening thih na thih ni nun ri i kan tonmi harnak pawl a si lo. Khi bantuk tiang ah khan cun ngaihthiam khawh zong a si ko hnga sinatein nangmah maw na ka thah lai maw kan thah lai dah ti dirhmun phan a hin cun self defense cu kan dei ding si ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih na kan cawnpiak cu teirul cham lo ding si. Na ral na veng lai lo ti a kan cawnpiak lo. E mi hi kong ah hin kan chim tawn cang mi cu Johan hlei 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 kua kan Bawipa Jesuh Khrih tazan cu e bia an ceih lio ah khan vai ka kat cawng pa nih a bengh taktak tikah khat dei biang a chit lo cu. Ziah na ka bengh. A hmaanmi ka chim si ahcun ziah na ka bengh. A hmaan lomi ka chim ahcun a hmaan lo hi hi hmaan lo hi hmaan lo tin na chim ding si. A hmaanmi ka chim ahcun ziah na ka bengh tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi kha a si. Zeicah mah le nuhrin covo dirpi caan i harh caan cun i dirpi ding kha kan si. E tuzaan ah e, ka bia a sau lai ca khan a tawi nawn in tein vun chim ko cun hi pacifism tiah kan timi ah hin phun hnih a um. Pakhatnak cu vai hriam tlaih lo de de a cian ni in dohtlennak tuah lo kha tu dohtlennak a cian ni in dohtlennak tuah lo tiah timi cu dohtlennak kan tuah lai lo ti si lo i tel phung kha a si. I tel phung kha si zeitin dah naa tel timi tu kha i ruah ding si. Kha cun a pahnihnak cu dothlennak hrimhrim ah kan i tel lai lo timi ka pacifism kha mi mi hi dirhmun hi cu a hmaanmi dirhmun a si lai tiah ruahnak ka nei lem lo. Mah cun a dang phunkhat phundang deuh in kan chim si cun zei bantuk hmanh harnak le umnak veinak um hmanh seh dinlonak zeizong vialte um hmanh seh kan nih cu dothlennak kan i teng lai lo non resistance sasawh kha cu a si kho lo i resistance a herh ahcun CDM lei in a dirmi an um a herh ahcun kha hriam na tlaih taktak lo zongah hi uknak ṭhalo limkeng uknak hi cu mak lio caan i ka khat hmanh zong na chim ngam lo ram ca thlacamnak zong ah naa tel lo ma cun thawhburnak tlawmpal zong naa tel lo CI lei ca zong naa tel lo si khan cun hihi cu hnulei hmailei caah vai na kong naa chim ngam ti lo kho men mi si. Hei ca kan ti si cun hika zawn i limkeng thah caan a si i evil thil ṭhalo uknak ṭhalo doh lio caan hin cun kan si khawh tawk cio in kan i telnak cio kha a herh ngai ngai mi a si. Zeicahdah kan cun hi dothlennak hi kan anmah ca ṭhatnak hnga ding kan rap ko pawl na nih hi hi ral kan tuk lai i kan min thang lai i ral kan tuk lai i vai kanmah tein vai ka ka kanmah caah thil ṭha kan chuah khawh lai tinak si loin defense ti timi ralkhamnak hnga ding caah kan nih vialte kan ram tu hmailei caah ven ti chin fale caan hna caah ram ṭha ram nuam si ve seh democracy leng cang seh ti duhnak ah hiti an dohmi si i atu i ral kan tuk ning cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan 15 nih a kan cawnpiak ni kan aa khat ngai ngai ko. Nangmah keimah an hawi an unau a kan dawt caah nunnak thap in ral an tukmi si. An caah thlacampiaknak, an caah hnulei in thazaang peknak tolh hrimhrim hlah, daithlang hrimhrim hlah timi kha chim ka vun duh ta. Hika zawn ah hin vai kha the tank man timi kha nan theih bal ko lai i ka screen ka vun share lai i a share kho ma? Ka fiang lo natein ka mi hi Taluk ram ah thong thongkhat zakua 80 kum kum kua an vei an rak an hman an rak thlak mi si mi hi the tank man ti te si a ho si or ti kan thei lo. Taluk ram ah si i hi tank ka rak rat lio ni ah hin cun hi hlan ah hin cun Taluk cozah nih khan an ralkap pawl kha mi nan nan kap hna lai lo te kha vei aming an rak chuah. Sinatein atu hi ka zon hi hmanthlak an thlak ni hin cun mi kahnak nawl kha an ngei cang i mah cun hi hi tank pi hmai ka hei tuak ko lo khi khi pa te khi zeihmanh si lo na dir ko cu khi hriamnam aa ken lo aa ken mi khi cu cu ei zong ma si dik vai te cu cu ei hrawng rong saven ko lai ma te te khi do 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 dor kalnak i bek te aa ken mi si kha tank ka pi cu khi tikhin a va dir hnawh ko. Taluk ram a si i Vai atu ah hin Taluk khi mi zawn an ruat ti ahcun kan zapi te Laimi tam deuh seh mi tampi hna zong nih cun kan ruat lem hna lai lo. Human right le cun a chupho bak mi vai zumh awk tlak tha lo bak mi an si na tein hi tengka pi kha minute 5 chung hrawng hika zawn hin a kham kho mi kha a si ko. Zeihmanh aa ken lo. Atu ah kan Laimi kan kan unau hna zong pacifist vai hriamnam tlaih tha lo e tian an ti i kap khat in cun vai Bible le bochan Bible le tlaih chan caah vai a si lo e tiah al len awk zong kha tha lo zeicahtiah na hrilhfiah ning le kan hrilhfiah ning aa dan caah a si ko. Asinatein dothlennak ngaingai ah hriam tha lo, hriamnam tlaih tha lo, raltuk tha lo ti ti i dothlennak ah a lam zei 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 lam hmanh in naa tel lo si cun vun i ruat ṭhan hmanh Bible na rel ning naa palh kho men. I tuzan ah kan unau hna nan nih zong nan dirhmun ah khan fak piin khua kan ruah piak u. Mah cun a dang pakhat in chim ka duhmi cu raltuknak ah kalmi kan unau pawl hna vialte hna zong atu i Johan Johan 15 13 bantuk i kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia amah nih a nunnak ah a tlinter bantukin atu ah kan ralkap hna ram le miphun caah nun aa pe cangmi tlangval mino nu nungak tampi an um cang. Hi an nunnak hi a lak hrimhrim siter lai lo. Kan Pathian nih a kan theihpi lai zeicah kan Pathian zong cu a kamhmi hna ram Israel mi hna lakpi dingah voikhatnak Kanaan ram an luh lio ah khan ralkap bu bawipa ral dohpitu captain in a rak i langh kha kan hmuhmi si i Pathian kan lei ah a ṭan i kanmah zong Pathian lei ṭang in dinnak in hi ral hi a dohmi si peng hna u sih ti kha tawi tein chim kan chim ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh, siseh, ṭha tuk kan i lawm tuk Dr. Zel na vun chimmi ṭha ngai. E biapi ngai mi si atu mah bantuk tete biaknak nih zeitindah a hmuh atu kan ral hi Khrihfa mi kan si tikah zeitindah hmuh ti bantuk tete hi atu kan pastor te Bible lei cawnnak ngeimi hna nih hi bantuk hin an kan hrilhfiah tikah hin kanmah mipi lei zong nih hin tampi zei zawn in dah kan kal awk a si zei hi dah kan i tlaihtleng a si awk si ti bantuk tete hna zong ah kan fianh ngai i biapi tuk mi si na cung ah tampi kan i lawm. Hi cuti siah cun ka hin kan ralkap lei Julie Julie kan aw na thei kho ma? Okay, pu phone ne vun va Julie kan aw na thei kho ma? A aw mute. Na aw na mute rua a. Aw ka thei ko. E e e na tho ṭha maw? Tho ṭha ko kan phone line piat e. A kan ruat chim ko. Poi hlah poi hlah na kan telpi kan i lawm tuan deuh kha cun na mui a vun lang kho nan. I vei kha nangmah lei biatawi chim ding in vei caan vun in pe usala biahalnak bantuk te lei zong in tu lio i ralkap training nan tuahnak kong he pehtlai hin tu hi ralkap training zong cu minung tam ngai an lut thluahmah Hakha CDF hna zong ti bantuk kha si i hi kong he pehtlai nangmah lei zong nih vun kan fianh hnek law tu zong nan training hi a minung kha a zat ti nan va chim lo hmanh ah zeitluk khan in dah ralkap mino hna zong nih biatak in nan sin lei ah tel ve ding in le cun an rak luh ti bantuk tete cun nan training i a harnak tete zong zeitluk in dah ei le din hna an harnak hei ti bantuk ṭhutdialnak kong tete hna zong mipi sin ah chim awk ṭhami te um si ahcun vun kan chim kho ve lo. Cun kan mipi lei zong nih khan tuzan hi training ca i kan au i tlang vai tlang kan au hi donghnak si i cun vai nan kut sam kha rak philh cio hrimhrim hlah ti te kha vun chim ta ka duhmi si i vai ah hmaizarh lei cun a dang kha si cang lai i atu ah training te ah hin kan zapi te tel dih usih an hai an har ngai ngai mino vialte le atu ah ka hin CDF cu an fuh dih cang hna ti ka khan tuzan zong hi vai ah nan kut rak sam cio hrim u ti mi te kha cu dih cun cu li a vun chim dih bak khin ka hin pufung nih update kha vun kan tuah piak ta te lai tuzan i a rak thawhmi kha e amah tu nih zeitindah update tuzan nan rak thawhmi tam ngai i update kha zeiti tu nin dah mah nih ṭhencheu zia tu kha kan thiam piak tuah selaw ṭha bik ti tu khan pafung tu kha update kan rak pek te lai. Cu li nangmah caan vun in pe ta tuah uselaw cu training kong te tunai ka vun in hal mi te cu vun chim awk ṭha hnga maw? Chin seh biachimnak caan ṭha na kan pek i kaa lawm tuk. E, training kan tuahnak ah hin a herh bikmi cu ti le rawl hi si ko. E, An meh khi cu kalape le ngapi mah lawng te khi si ko. Eh, a har cu a har ngai ko. An an zawt caan ah khin cun kan lungre khi a rak thei tuk ve. Eh, um, zei ka ti lai mino zong khi tam ngai te khi tha an chuah ngai i kannih lei zong khi kan tha khi a um a um a um deuh i ke mino mino zong khi hnulei zong ah khin hmailei zong ah khin rak kan talpi ve selaw ti khi kan duh ngai. Eh, nu le pa le khua le mi zong nih khin thazaang khi a kan pek ngai kan lung khi a ṭhawng ngai. Ko eh, nanmah velo zong nih khin na kan dirpi ngai e kan i lawm tuk hringhran ti kha makai in biahmaithli ah chim ka duh. Na rianṭuannak kip cungah khin Pathian tu na thluachuah cun pe ko hna seh. Mm. Sep. Mm. Pe ko oh. Oh. Um, training kan tuahnak ah khin cun a herh uh, pakhat le pakhat ke mi hmaichia cu kan huah ngai ko. Natekin aw atu dothlennak cu kan donghmi khi aa pakhat te lawng khi si ve ko e. Aa khat dih cio ko e maka kan lung khi aa funtom ṭhan i a ṭha ngai ko. Mino zong khi i tomnak si e training tuahmi hi a ṭha ngai ko nanmah tu nih khan rak kan dirpi ko ti kha thiammi nih nawl kan duh hna kaa lawm tuk e. Siseh, culi kan i lawm, kan i lawm. I training hi nangmah trainer uh, training petu siama pakhat na si i keimah zong kha kan i tong i uh, nan training pekmi zong keimah mit hmuh bak kan zingka le vei tete zong nan thut dial ning zong ka hmuh tikah uh, uh, har ngai ti cu uh, si uh, vei ah keimah lila zong nih khan ka hmuh mi hnan eidin zong cu a har bak ti kha si. Uh, cu chung he pehtlai hin atu i pakhat te trainer nan dirhmun in uh, training nan pek hna hlan i an thinlung put le training nan pek dih hna hnu i ralkap sinak i an thinlung put hi aa dannak vei ah chim awk ṭha hnga maw? Cun nangmah i na hmuh hna ning tah hi zawn hi zawn hin cun ni dang ngai zulhphung kong a si zongah ralkap nih tuah dingmi ṭuan dingmi rian a si zongah hei ti bantuk tete kong he pehtlai ta vun chim awk ṭha lai maw? Uh, training in kai hlan khi cu anmah le mah khi zumhnak an nei lo. Cun an thinlung khi a no tuk ti ko la ta. Um, khi training an dih hnu cun an thiam deuh cang i uh, an, an thinlung zong khi a ṭhawng. Cun mipi dawtnak zong ram dawtnak zong khi an thei deuh te khin tuah phu ko tiah ka ruah. Ṭha tuk, ṭha tuk. Oh, siseh. Hi training chungah hin vai lai te pakhat vun pe ta rih ning law karlak lei zong ka team lei zong biahal an duh sual ah. I training chungah hin a tlu mi hna an um pah hei ti bantuk kha si. An tluk hi an tha dih pah ca han maw si maw lai lei hi cu kan ei din zong hi kan i thei ngai hna i zei maw caan ah cun energy lei um deuh mi protein tha deuh mi ti bantuk hi kan ei kho lo ngai i hi kong hna i tah atu i nan training chung hin doctor hna an um chih maw nurse hei ti bantuk hna nih an i zoh hna maw hi bantuk tete a dam lo hei ti bantuk khi ta zeitin dah training chung an i congh cham timi te ta chim awk tha maw? Aw, khi cu nurse te hna nih khi a kan umpi caan khi um i a kan umpi lo caan ah khin cun khi a dang ah khin a dang sikhan ah khin kan va pu te hna khi si. Eh, an tha dih deuh kha si ko. Veita nu pawl ta zeidan lo nu training nan pek mi hna chungah nu pawl hi ta an thinlung put vei ah kan nih kan Laimi kanmah lio chan dirhmun ah cun tu mino pawl dirhmun cu cu ka thei lo i mino tu hi cu tu chan ah hin cun nu la pa hei ti bantuk zong hin an ruat tuk lem ti rua lo ti khei ruat i nu nu i training tete kai mi hi ta ni har ma pa tluk in an an i hauh pa nakin an i harh deuh hlei mi um maw siloah a foih hna ni foih deuh maw ti bantuk ta nu a kai mi pawl ta chim awk ṭha maw nu hna kha tam ngai kha ka hmuh hna i. Pakhat cu nu le pa cu aa khat si lo cu maw? E, nu khi cu an i harh tuk ko lai aw. An chim lo seh an tluk zong khi an tlu pa i nain an lung khi ṭhawng tuk. Kan ruat lo pi ah khin an lung khi ṭhawng tuk e ka upat hna. E zuamnak lungthin khi an ngeih fawn. E ram dawtnak zong khi kan ram ca pei cu timi lungput khi an nei i an i fian tuk caah khin lung an lung ṭhawng tuk. Upat. E siseh ti sia cun ka team dang pawl sin i ta bihal ding na vun ngaih mi um lai ma ni a lai a that caan that lo caan ni si lengmang theu e. Um lo. Pu Thawng keimah ka van ten ta lai. Sisa Pu Fung nih vun i ten ta sala. Pu Fung nih a vun hal ve lai Julie. Ah Julie ka fa. Pe hang le ngapi lawng bak ti khan cun kanmah tlangau pawl zong kan tha a vun ba deuh ve. Ah si ko lai minung an tam tikah tlang kan au mi a chuak mi cu ruahnak tluk cun a chuak lo na tein. Ah zarkhat ah hin vui khat a tlawm bik asilole vui hnih tal hi cu sa hna cu nan pe kho hna ma pe kho hna lo. Cucu nangmah nih na theih si cun ka theih ka theih lo cun ka theih lo tiah vun chim ko law. Cucu zei ruang dah ka chim duh ti si ahcun turan ah Rungtlang au thawng hmangin mipi hna sinah training a kaimi kan ralkap hna caah tlang au in bawmhnak tete zeimawzat a chuakmi um caah tangka kan kuatmi hna tangka hika lei in hei hei kuatmi hna khi check and balance mu pakhat le pakhat aa zat lo maw training kainak cu chim awk a va ṭhat lo zong a va chim duh hlah law keimah ka ruahnak ahcun hmun li hmun thum hmun li hrawng cun nan va pek hna lai si kaw khattalei hna i san ei pah i khattalei hna san ei lo ti kha cu check and balance zei kan ti lai hnyata hmuh um lo tikah khan a poi ngai lai caah khan tu nan mah nan peknak hi ta zarh khat ah vui khat tal maw salo le vui hnih tal ta sa te cu vui te na ei lo zongah a rim te tal cu nan hnim ko lo ma zeicah si ahcun supporter kut a sammi hna nih ya kan thawhmi tahchunhnak ah kan hnulei kan naupa Hniar Lian nih Charles i ummi pa nih kan naupa nih sia bak a zuatmi a ngan bik chungin pakhat rak tlai u ti kha si an va tlaih cang. Ti kha an tlaihmi kha ta tahchunhnak ah phu khat lawng am a kal hei ti bantuk thana khi ruah awk vun um ngai. Cucaah cun kut a samh duhmi nih kan samhmi a tlawm a ei cun ei ko natin a tlawm ti zong kha tuzan ah an rak theih lai i zei kan ti lai. Bawm duhnak lungthin zong hinak hin tam deuh an ngei lai ti kan ruah ca khan zarkhat ah hin sa hi vui khat maw vui hnih maw nan va vuai lo zongah a hotel cu nan thei ko lo ma timi kha nan ei din ning te kha vun ka let ta lo ka vun duh ngai. Aw thei ca lo. Sia cu hmai thlacam le chiat tian kan deh cang hin kha. Makin voi hnih kan ei. Okay. Sa khi. Okay, siseh. A ṭha tuk. Makha kala pe le pe hang lawng na ti bak ah khan cun keimah rim ka ka tha chia ngai ve cu. Ya hlu tu hi tu tam ko mi. Tunai sia Henry nih hmaizar ca an i chiah ti cu ei lo in ma an i chiah ti na zong ka vun ruah voi te cu a tam deuh ca ma an i chiah ko khi te. Biaruah bantuk in biaruah ko lo bianuam zong a va si e a biapi tuk. Ya ti cun training cu tu lio cu ṭhal si nan thlen chuak lai. A bikin a tlimi a tlumi a cutatmi pawl hi a bikin a thlummi le a almi dat an bau ruangah a si lai ti kha keimah ka experience ning ahcun ka tuah khawhmi si. Ah siseh i zingka ah tah breakfast hna nan pe kho hna maw? Cun nikhat ah hin rawl hi breakfast le chuncaw le zanriah thin um i ma cu vui thum cun tah tlamtling in nan pe kho hna ma ti te kha tah tawifiannak ten vun kan let ta lo. Nikhat khin voi hnih lawng khi kan ei. E nazi pahra khin voi khat kan ei i zanlei nazi panga khi voi khat kan ei. Zingka Tamban khi um cu lo ti ko. Tamban um lo. Okay. Se, tuzan chan ah vun ruat hna hi ram le miphun ca nunnak pek bak in training kai mi hna nih breakfast hmanh kan pek khon hna lo cun angah lo bak mi si mi hi. Zia ti si ahcun phundang ruat lo in kanmah zong training kai bal mi kan si caah zingka breakfast lakphak ti le thamin chaw a thawt le thawt lo cu va um ko seh. Zingka zan khuadei kan i i kan pot chungah ril chungah rawl um lomi in training vun tuah cu zarkhat zarhnih cu a ngah men lai. Natein caan sau kal ahcun a si kho lo bak mi si. Cucaah cun kutsam tu hna nan kut rak sap rih ko u. Cun Lai lei zong anmah nih kalpi zia an thiam lo zong a si kho men. Silole ralkap training a kaimi an tam tuk ruangah chawva kutsammi chawva nih a cover khawh lo zong a si kho men. Cucaah cun tuzan ah Lai lei nih a kan zohmi siseh, ramleng lei nih a kan zohmi si hna seh, kut tampi nan samh ko sihmanhsehlaw kan ralkap hna hi an tam training a kaimi an tam tinak a fiang. Cucaah cun breakfast tiang zong kan pek khawh hna hau. Zan riah an ei i zan khuadei an i i zingka bak thaw i zeihmanh breakfast um lo i nazi pahra tiang training kai lai cu a si kho bak lo. Mah ruang zong ahcun an tluknak zong hi si lai, an rilhnak zong si lai. Cucaah cun ka i trainer te zong nih khan tuzan i kan chimmi tete kha khika i ṭuanvo ngeitu hna tete zong kha vun pehtlai hna ulaw ci do kal a ṭha hnga maw timi ruahnak kha si ko. Nan tuah hrim lai ti force pek si lo te ruahnak. te kha kan rak chuahmi si caah khan trainer lei zong nih khan rak kan ruah piak ve u. Cun mipi lei zong nih kut samh ding kan i ba rih ko. Tuzan hi kan donghnak a si na tein tlang kan aumi a dong lai lo kan au peng lai. Training ca lawng ah kan au si loin zan dang kan au tik zongah training ca zongah khan pek khawh ṭhiamṭhiam a si ko timi te kha ka bia vun dongter rih ning law Pu Thawng cu dang hna nih hal an duh mi si le update tu kha caan na ka pek sila ka rak update te le ka lo. Siseh dang tam lai maw hal ding te hal ding. A um lo sia cun update tu kha vun lan be ko law. Tan. Siseh. Hi update a tuah hlan te ah khan kan theih ding mi Hakha Hakha mipi level cun khi kan tlawm ngai thawhbur he pek pek chan kan tlawm ngai i kan Hakha tu ah Hakha khuachung khuasa vialte kan tam ngai natin pek chan ah hin cun atu bantuk i trainer si zong ah cun a training ca si zong ah a liam cia zong an thawhbur zong kan thawh lo tangka zong kan kuat khawh lo nak hi a um pah tu hi hi cu ca cun tu zong hi tu zan hin zei si poah hi vaya kut te kha rak sam hrim a tlawm tam kan ti hrim lo timi te kha vun nol ta kha duh phung update na tuah hlan te ah. Siseh, ni lawm. I tunai i Pu Thawng nih a chim bantuk khan kut samh tu cu kan vun chan bau ngai ko. Kanmah zong 50 zakhat leng in tuzan tlang aunak i screen chung nan hmuhmi hna zong hi kanmah zong nanmah hlei in kan samh kho ve hlei lo. 50 zakhat te kha samhmi kan si ve ko. I ama balte kut te zong za an ti bantukin 50 te cio hmanh hi samh cio hna usih law tampi za za a cover lo hmanh ah tampi khan rian a tuan ko lai. Cu ve bantukin kan trainer pawl zong kha request tuah kan vun duhmi hna cu keimah nih khan cu a poi lo ti ka ruah i te a poi lo ka ti thawng khan thawng na kan thanh lai ti kha a si lem lo. I mi kha a karh lei kan si ko caah ya reserve ing a cu thazaang cu kan langhter zong a poi ma timi khi ka vun duh ngai. Cu ruangah kut samh ding pawl zong nih an i laklawh nak hnga lo. A tahchunhnak ah training hi hmun thum ah kan tuah mu a location tu cu kan va chim lai lo. I cun hmun khat ah hin minung zanga hrawng an si hmun thum kan fah cun thongkhat le zanga hrawng an si ti zong khi vun langhter ko sil a poinak um ma timi te kha kan hriamnam thazaang zei lei kha a si lo caah reserve lei thazaang si ko caah khan kei cu hmailei zongah tuzan a kan zohmi cun a bikin Julie zong nih zei kan ti lai nan tuanvo ngeitu upa hna zong chim hna law hmailei cun langhter awk a ṭha ti ahcun training a kaimi milu zong hi lang kho selaw cu hnu ahcun bawmhhalnak le kutsamhnak lei zong hi tampi rian a ṭuan deuh lai timi kha ka vun ruah caah khan si mah te zong cu vun chap chih ka duh. I tuzan hi update kan rak tuah dingmi hi tunai i North America i kan chairman nih a rak thlah bantuk khan ka pal lo ti ka ruah ka pal si le na pal ti khan ka ka ṭhim nih khan ka chim te law Australia lei in rak thawhmi a si ko tiah ka ruah. Kha kai ka vun i pian ning si. Hakha chungin a thomi cun Sakta, cun Hakha Faron, Cinkhua, Vanha, Hmaikhah tiin an rak um i an zapi te i vuikhat te vun then ahcun a boring lai tuk caah khan Hakha le Sakta le Hakha Faron tiang kha update ka rak tuah lai. Cun next step tu ah khan a tangmi Cinkhua le Vanha le Hmaikhah tu kha ka rak tuah te lai ti kha pakhatnak vun chim ka vun duh. Hi to chil lo di ko hna lo thalam kha. Okay. Cu zong cu ṭha ṭhiam. I kan team lei nih pakhat nih request tuah duh e cun ka vun tuah dih lo ko lai i kan caan kan vun lak sual bal te le tuzaan a rak kan zohmi mipi zong nih khan mipi kutsam mi si ko caah khan lungsau te tu in vun kan hngak rih u. Cun tuzaan ah ka hin Pu Ze zong nih North America EC lei zong rak kan ṭhutpi i amah i a ṭuanvo cu tunai Pu Thawng nih rak chim bantukin amah zong nih ka hin tech kong hrilhfiahnak a rak kan tuah lai. Ṭha taktak mi mipi nih kan theih mi si lai i lungsau te tu khan a hngah zia le a ngaih zia rak kan thiam piak ti zong kha vun nawl chih kan van in duh hna. I a donghnak bik ah kutbengnak kan tuah te lai. Australia khuasami kanmah Laimi Chinmi chungin Hakha min put in a rak thawhmi pahlei nga an um. Cu hna cu mah hna in si. Pu Ceu Bik dollar 50, Pu Mang Za Hnin dollar 50, Pu Dawt Ceu dollar 50, Pu Duh Cung dollar 50, Pi Mimi dollar 50, Pu Van Bawi Kung 50, Henry Thang Lian Cung 50, Pu Ngun Bik 50, Pu Bawi Lian Mang 50, Pu Bawi Lian Mang i hruainak le tlangtlaknak in hi pawl hi a rak chuakmi si. Pu Bawi Lian Mang na cungah kan i lawm. A thawhtu vialte nan cung zong kan i lawm. Cun nan min ka rak chim ṭhan lai. Pu Hram Cung 50, Pi Sai Doi 50, Pi Zing Tin Ṭial 50, Pu Biak Kung Sang 50, Pu Kim Mang 50, Pu Tin Chit Maung 100, Pu Sui Awi 100, sorry 50, Pu Ṭial Lian Thang 50 kha Hakha min put in rak thawhmi an si. A pahnihnak ah Sakta Pu Hre Ling Lian 50, Pu Sang Cia 50 kha kha Sakta min put in rak thawhmi an si. Cun a pathumnak ah Chuncung min put in a rak thawhmi Pu Salai Chan Nawl 50, Pu Kap Mawng 50, Pu Ngun Uk Lian 50, Pu Tuan Bik 50 kha kha Chuncung aiawh in a kut a rak sammi nan rak si. Cun Hakha Faron in Pu Sumin dollar 100, Chan Hup 50 kha kha Hakha Faron in an si. Cun Cinkhua in Pu Chan Cin Lian 50, Pu Van Biak Lian 50, Pu Krit Thawng 50, Pu That Mang 50, Pu Van Cung Thang 50, Pu Tha Thawng 50 kha Cinkhua i minput in rak thawhmi an rak si. Cun Van Ha, Pu Thawng Hmun 50, Pu Ṭial Thang 50, Pu Ṭial Hmung 50, Pu Zung Len Thang 50, Pu Van Bawi Cung 50, Pi Ca Hnem 50, Leng Ṭial Men Zing 30, Leng Ṭial Len Par 30, Leng Dawt Hlei Sung 30 kha Van Ha minput na thawhmi hna an rak si. I a donghnak bik ah Hmaikhah minput a rak thawhmi hna Pu Thawng Bil 50, Pu Ni Er 50, Pu Lal Ceu 50, Pu Samuel 50, Pu Tin Thleng 50, Pu Thla Mang 50, Pu Hrang Bik 30, Pu Sang Nawl 50, Pu Mang Kam 50, Pi Ni Cin 50, Pi Tan Tan 50, Pi Sui Men 50, Pi Hniang Cer 30, Pi Dar Tlem 30, Pu Cung Ceu 30 mah vial hna kha tu lawlaw se update kan rak tuah khawhmi si. Australia lei in kut a rak samhmi si caah lunglawmhnak zapei beng bu in kan lunglawmhnak vun langhter ta hna usih. Kan i lawm taktak a thawhtu vialte a tawl a kan tawlrel piaktu min cazin a kan kuatu Pu Bawi Lian Mang siseh a thawhtu vialte nan zate cungah kan i lawm. Nan rianṭuannak ah Bawipa nih hinakin hlawhtlinnak in pe ko hna seh ti kha update ka vun tuah khawhmi siseh. Pu Thawng kha ka lawm. Siseh kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tamlak te Australia vai ah Hakha CDF ca nan rak pekmi kan hmuh i nan cung lawmhnak chim cawk lo kan tei. Ka hin Mr. Henry sia Henry nangmah vun in pe ve ning law. Siseh chim ding zong tampi um lo na te khan kan hnulei si lo in ning a zan ah khan Hakha CDF ralbawi a ṭuan liomi pakhat nih a rak kan chimh bantukin hawi dang nih thongkhat an thawh lio ah zakhat thawh te hna cu tiah na ningzak bak hlah, zakhat an thawh lio fang nga thawh te hna cu tiah na ningzak lai ci. Fangkhat te na thawhmi zong hi kan ca ṭhahnem tuk, kannih ca cun a sunglawi tuk ti atu a tangka thlen a kai chin lengmang nan theih ko. E training a kai training a kai liomi hna training a petu nungak muidawh ralṭha ram le miphun dawtu nih khan kan sia kha next training ca kan i chiah kan that rih lo dawkaw a kan ti. E rak that cang aw, nan sia kha rak chiah ti hlah rak ei dih aw, next ca kha cu a ra ṭhan lai kan ti bak. Australia nih mah zan thawh lai kei ka thei bak lo, ka thei bak lo. E mana siang a mana zong kha Pathian nih chiah hlau ti hnan ei ko ti a ei duh lo a chiahmi hna zong ka thaizing thu dih. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah lunglawmh awk ngai a simi le lunglawm tuk simi cu Australia ah zeizat dah nan thawh ti nakin a minung mah vialte nih nan rak thawhmi kha Hakha peng ralkap hi vialte Chinland Defense Force Lairam ca nunnak pe rianṭuanmi hna ca dawtnak thinlung rak ngei mi minung kha zah kan in hmuh hna ti khan nan rak tam tuk. Nan thawh a tlawm le a tam kong khan kan nih kan buai bak lo. Nan thawh bak mi kha kan i lawmh bak mi si. Fanga zong va si ko seh, fakhat zong va si ko seh. Nan lungput kha, nan lungputnak cung khan kan i lawm tuk. Cun Hika zong he Pu Fung nih rak chim cangmi Pu Bawi Lian Mang timi mi sawsawh si lo amah zong he Bible le doctor ṭha te dihmi si. Philippine ah doctor dihmi si, bochan awk tlak bak mi si. Hika Adelaide khuami he Laimi nan tampi ko lai. A thawh ciami hna cung kan i lawmh bantuk khan a thawh rih lomi zong kha kan in ut bak hna. Noh ciah timi lo Mirang nih late is better than never an ti. Never cu a thi ma, a khong ma, zei ruang dah rak chuah khawh ti lo timi cu thong ma va tlak. Never kha cu a poi tak cangmi si. Bal lo a si kho ti lomi cu sinain late timi cu a poinak um lo. Hnut phung bak si minung cu a pakhat khat ruang an noh ciah ko lai. Chungkhar ruangah maw, mah pumpak ruangah maw, a thawh lo rih lomi zong kha a ka noh ciah cang la rak thawh bak. Kan miphun lang ram le nin herh hna lio te si. Cun Adelaide lawng hlah vei ah Melbourne ah nan tampi Hakha peng Melbourne ah nan tampi Hakha khuasa nan tampi. Mah zong kha rak i siyung law thawh khawh rak i zuam u. Cun Hakha peng Australia an tam biknak hi Perth si. Perth hi pengtlang te hna cu tiah tilai ci kan hnulei zong ah ka chim cang kha. Na chungkhat zong a si lomi na theih hngalh sawsawh murum pa va fuh i mah min ṭhat duh ah mah unau tu kal ta kha cu a si kho bak lo. Na unau na chuahkehnak a khatmi na khua a khatmi ralkap kan nge hna bawm bak hna. Midang nan bawmh kha palh ka ti lo, bawmh paoh cu ṭha. Sinatein minung cu kanmah le neihniam bik. Kan chungkhar hmanh kan dawt kho lo cu midang kan dawt ti cu kan lih si. Kan miphun hmanh kan dawt kho lo, kan Kawlrampi ka dawt ti cu lih bak dawk a si cu. Khi vai si apo apo yan sawsawh khi si. Cucaah cun kanmah le kan peng, kan khua, kan ram te bak ah kan unau hna uniform de hruk. Atu khi a ṭang ah a ṭial ko khi Chinland Defense Force ti a ṭial ko. Hakha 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 khua te Rungtlang te a veng cu khin maw ruat hna lai ci. Chin pine kusa bakin raltu mi an si. Cucaah cun hi hna pawl he thinlui hna hlah usih. Ruahnak bi tein zoh hlah usih. Pang awng in bih hna hlah usih. Thlalang awng zong cuan ve tuah hna usih. Innka zong hong seh zoh tuah hna usih. Bawmh phu bak min si atu a kan ṭhutpi mi Julie zong zoh la. Nizan ti nih kan ṭhutpi mi hang zeihmanh in dang ko lo han mui ni la dawh mi no te le nih lan si. Atu ah hin Malaysia phan tuah hna seh hi US tlangval pawl nih pi ṭhi lo mi nih a cuh bak nan i cuh hna la. Eh zeizah sung nan ṭhit ngam hna lai mi he. Zeicah cun US nih pi ṭhi lo mi tlangval tam tuk si US nungak ngai ngai nih le cathiam catang sang US non nen nong ka cang ngai an in uar ti hna lo. Cun Europe si Australia si nan i cuh bak ko hna lai cu mi he. Sihmanhsehlaw kha vialte kha an theih tuk ko. Sinain kan ram le miphun kan kal tak ahcun si ko lo te ramlak bak an um. Ral an tu, meithal nih tlaih. Cucaah cun hi hna pawl he bawm bak hna usih, kan mit i chinh hna hlah usih, zoh sawsawh hna hlah usih, bawmh khawh i zuam hna usih timi kha tawite in chim ka duh i Adelaide kut a rak samhmi vialte nan cung zongah kan i lawm, kan in herh hna lio si, nan thawhmi kha a ṭhahnem tuk, san a tlai tuk, san tlai tuk hringhran. An kan herh lo caan a phan te lai. Ah, rak kan bawm ti hlah, bawmhnak kan herh lo caan, an bawmhnak kan herh ti lo caan, kan herh ti lo ti caan he a phan hrim te lai, rau lai lo phan bak te lai. Cucun minung cu kan i herh lio ah kan i bawmhmi te he ṭhahnem tuk. Kutsamh khor ka zuam cio rih hna usih timi kha tawite chim ka duh e. Ka bia sau sual lai caah tampi ka lawm petu vialte Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Siseh kan i lawm tuk Sia Henry i kan online ti in online i um, thangṭhat hla ti si a min si lo mi hi nawng si lo vei deuh si rua ni vei kha CDF Zoland le CNF kong si kan nih lei kha cu kan theih mi um lo ka hin Chinlung media tu khan rak hal te tuah hna law anmah upa let kho mi um tikah anmah lei tu nih an i leh khawh men te hnga cun a pahnihnak Hakha lawng nih Hakha ralhrang hi a fawi tein an tei an tei lo sual ahcun mipi caah vanchiatnak tam tuk a chuak mat tuk sual hnga maw ti kha si. Mah pawl hi Hakha mipi zong nih an chim lengmang mi si nain kan ruah dingmi thil a ummi cu nihin ni ah Min Aung Hlaing ral kan tuk tikah a ṭha bik in cun kan ralkap hna nih an i timhtuahmi thil um ko. Kanmah lei nih tampi chim le rel le ral kong ah hin tampi kanmah lei nih chim khawhmi le tuah khawhmi kan nei lo. Nihin ni tiang hi kan ralkap hna ral atu cuahmah mi hna nih a ṭha bik in mipi caah zei dah si nihin ni ah kan i tinhmi zeitin dah si kan tukpiak kan tukmi ral hi zei ral dah si timi zong ṭha tein an fian ko caah khan kanmah lei nih tam tuk thinphan ding le hiti ruah ding kha cu kanmah ca zong ah lungre thei si. Cucaah cun kan ral tu cuahmah mi kan mino hna zum ko hna usih i kan zumh hna nihin ni ah kan dirpi hna nihin ni an rianṭuan mi zong nan hmuh rampi huap in ral an tei cuahmah mi zong nan hmuh ko caah khan a ṭha bik in anmah nih thil an tuaktan ko. Cun a herh ning cun a herh ning khan rian an ṭuan ṭhiamṭhiam a hau. I tahchunhnak ah Hakha cucu a si sual lai maw khakha si sual lai maw ti bantuk kha vai ah khi zei kan ti lai a herh a herh ning ṭhiamṭhiam khan rian an ṭuan ṭhiamṭhiam ko lai cu zong cu anmah nih khan a ṭha bik in an ceih in khan ding tu khan a kalmi si ca khan timi te kha kanmah lei nih cun fak tuk kan ruah awk si tuk lo timi te kha ka han vun chim tak kan duhmi cu si i kha mati sia cun ka han pu ze sin lai khan kan vun kal ta lai i vai ah ka han na culi na mui zong na vun i lang kho i fiang tuk na vai lai kan mah yuat lai kan vai nak kan hmai vai nak na fiang deuh tu hi tha tuk na cungah kan i lawm i pu ze nangmah caan si seh law vai ah nangmah lei chim herhmi caan vun in pe ning law mah di cun hal ding dang herhmi te te hna um sual si ahcun ka vun in hal than ve te lai i nangmah caan si ko seh law. Seh tampi ka lawm thawng. Dan caan bantuk i tlangau thawng he kan hmuh ṭhanmi zong hi Pathian thluachuah si. Pathian cungah lawmhnak a kham tak bik ah vun chim ka duh. Pinah ram chung lei in ralkap kan nusal ṭha Julie zong nih vun kan ṭhutpi training instructor si. An si khawh tawk kan ram le kan miphun ca nunnak ai pemi an si. An cung zong ah tampi lunglawmhnak kan nei. Cun hika zel zong nih an kan ṭhutpi ṭhan khawh. Ani hi Hakha caah cun zeitik paoh ah ai ready pengmi si. Tik paoh i ti i vun chim zong khin ai ready pengmi si. A cungah lawmh um taktak. Tuzaan caan ah hin kei zong tlawmpal te vun chim ka duhmi cu hramthok bik ah Hakha kong te hi si. Cucu kan upa te kanmah Hakha Rungtlang au thawng in tlang au mi kan upa te zong nih tampi an chim bal cang ko nain tein tuzaan te ah hin vun chim chap chan ka duh ve mi cu zeidah si ti cun Hakha hi kan miphun caah zeitluk in dah a biapit Chin miphun vialte kan caah zeitluk dah a biapit timi te hi tlawmpal te khi vun langhter ka duh. Cucu ka chim hlan ah cun Israel mi pawl tuanbia khi aho paoh nih theih dihmi si. Baibal sianginn a kaimi nih cun an theih chinchin ka kan u Uzel Siazel zong nih tampi a theih theih lai nih fimthiamnak lei Baibal le sangpi cawngmi an si. Judah miphun nih Israel khi zeitluk in dah an rak sunhlawih an Baibal ca hrimhrim ah siseh nihin ni vawlei kan kal ning tiang ah siseh zeitluk in dah an rak sunhlawih. Khi ve bantukin khin kannih kan Chin miphun nih Hakha khi kan caah zeitluk in dah a biapit timi te khi tlawmpal te khi a hramthawk bik ah vun chim ta ka duhmi um. Cucu a ruang cu Israel miphun pawl Judah pawl nih Jerusalem an rak sunhsaknak bik khi a ruang cu David siangpahrang nih a tlakmi khua a si ti si. David siangpahrang nih a tlakmi khua si i khi Jerusalem in khin Judah miphun vialte khi a funtom khawh dih hna ruangah a biapi bik i an chiahmi cu a rak si ti khi a si. I mah zeitluk in tiang in dah Judah mi pawl nih Jerusalem an rak sunhsak ti ahcun Salm 137 ah khan fiang tein a langmi si. Caang linak in khan tlawmpal te ka vun rel ta lai mu. Zeitindah Bawipa hla cu miphun dang ram ah kan sak khawh lai? Jerusalem nangmah kha kan philh a si ahcun ka orhlei kut hi caar seh. Nangmah kha kaan hngalh camcin lo i kaan lawmhnak sang bik ah kaan chiah lo ahcun ka lei hi ka dang ah i beh seh, an ti. Cu tluk tiangin cun Judah mi pawl nih khin Jerusalem khi an rak sunhlawih, an rak sunhsak. Nihin ni ah kannih Chin miphun nih kan Hakha khi vun tuak ve hna usih ti ka duhmi cu Pathian nih a thimmi khua bak si. Cucu fiang tein a langmi cu 1899 ah March thla ni 15 ah Khaksan siangbawi te nih Hakha khi Mission Center ah an rak hman, an rak tlakmi khua a si. Cu hlan ah Tayet khua ah kum kha an um i Ashu Chin sinah kum kha rian an ṭuan nain tein tlangcung ah Chin miphun an um ve ko timi an theih tikah tlangcung i kanmah Chin miphun sinah mission rianṭuan an rak i tim tikah khuazei ah khin dah mission center hi kan chiah lai timi kha an rak i ruat tuk. An rak i ruah tuk tikah an rak i thimmi cu Hakha a si. Khikhi a ruang a um. Cucu a ruang cu zeidah si ti ahcun Hakha khi khualipi a rak si rih lo ma ahcun mu khuafate di le ngai di he lawng i a ummi inn te lawng khi si ko. Sihmanhsehlaw Mirang te cu an rak fimthiam cia cang tikah map an zoh an zoh tikah Hakha cu Chinlen i khualai fang bak si. Khualai fang si Hakha ah Mission Center kan chiah a si ahcun thlanglei Laitlang siseh chaklei Laitlang siseh kan pal khawh dih hna lai kan cul khawh dih hna lai timi ruahnak thinlung he Hakha ah khin missionary center khi an rak biak an rak bunhmi si. A pahnihnak ah Hakha ahcun cuticun kan siangbawi te nih an kan kalpi Hakha cu kan center a si tikah thlanglei Laitlang siseh chaklei Laitlang siseh zeizong vialte miphun tling tein hmunkhat ah nuam tein sunglawi tein khua kan saknak hmun a si. Cucu atu i Israel mi pawl nih Jerusalem an rak sunhsak bikmi a ruang cu David nih a tlakmi le Israel Judah miphun vialte Jerusalem in an lung ai rual khawhnak ruangah nihin ni tiangah Jerusalem khi an sunhsak bikmi si timi khi fimthiamnak lei le Bible lei thiammi pawl an chim lengmang mi si. Cu ve bantukin kannih Hakha zong khi kan Chin miphun caah Pathian nih a thimmi Pathian nih Hakha ah khin miphun tling tein lungrual tein an kan fun khawhnak khualipi a si caah khin Hakha hi kanmah Hakha ca lawng si loin kan Chin miphun ca hrim ah hin a biapi tukmi kan khualipi si timi khi a hramthawk bik a chim ka duh. I Israel miphun pawl nih Jerusalem kong he pehtlai in chiatserh bak in bia an i kam ngammi tluk in khan cun kan i kam ngam men lai lo tuchan ah. Sihmanhsehlaw kan lungthin chungah kan philh lo awk dingmi cu hi kan khua kan ram hi kan miphun caah khualipi a si. Kan miphun vialte hmunkhat te ah nuam tein khua kan saknak hmun le hma a si. Cucaah cun hi khua hi ram hi kan dirpi awk a hau, kan ṭanpi awk a hau timi hrimhrim hi kan miphun Chinmi vialte nih kan neih dih ding hi biapi tukmi si. A bik in Hakha peng chung vialte ummi tefa vialte nih cun hleikhun in hmai kan i thlak ding bak si. Cucaah cun tuzaan caan zong ah a pakhatnak bik ah cu kong te he pehtlai cun Hakha peng vialte tefa vialte kan lungdong hrim hlah seh. Hi kan khualipi hi kan miphun caah sunglawi tukmi si. Kan ram caah sunglawi tukmi si. Kan thazaang chuak ko hna usih, peng chin ko hna usih. Hi kan khua caah hin sullam nei tein kan caan kan zeizong vialte hman khawh i zuam ko hna usih ti kha hram thok bik te ah vun chim ta ka duhmi te si tampi ka lawm tho. Tha tuk kan i lawm tuk kan i lawm a pu ze. I cuti sia cun update ding maw kanmah team lei in um lai maw update ding nan ngeih mi maw Pu Fung. Ah, update pathum te um rua ka te. Kan vun update lo lai bo. Salo. Update vun biapi ngai ve. Um, Siseh, tunai Australia kut a samh ciami nan cung kan i lawm. Cun tuzan a kan zohmi a samh lai dingmi nan cung zong kan i lawm. Atu zong ah pathum te vun update tuah ding kan ngei i donghnak ah lunglawmhnak zapei bengh bu khan kan vun beng lai kan vun lawmh te hna lai. A pakhatnak ah Van Bawi Thawng ti si i ka palh lo cun tuzan ka hin minghawt a kan ṭuan piaktu nih dollar 200 cun Cung Thil Teng ti si amin ka palh sual rak ka ngaithiam selaw kan aa ṭial ning in Cung Khil Theng dollar 500 dollar 50. Cun Biak Nawl Lian donor 50 kha tlamtling tein kan hmuh kan i lawm taktak. Kutsamtu pumpak nan rian nan ṭuannak cun nan chungkhar cungah Bawipa nih let in thluachuah in pe ko hna seh. Lunglawmhnak vun langhter ta hna usih. Kan i lawm, kan i lawm. Siseh, cu vialte si, kan i lawm. Eh, uh, siseh law ma ti si ahcun uh, Julie hi pakhat te vun hal pah tak awk ka duhmi cu atu i uh, vei kha nai hrawng mipi te training nan pekmi cu basic kha si i anmah ralkap chung vei nanmah CDF ralkap chung bak i lut ding kha si i reserve pawl zong kha an thawk pah ti kan theih i uh, reserve pawl hna in an thawk cang maw? Uh, reserve kha kum 18 in 35 ti si 45 ti na si cu makha kar khata mipi Hakha peng vialte chung Hakha khua chung vialte uh, ralkap training reserve kan pek dih lai ti bantuk kha hlan zong ah president nih khan a rak chim cang i uh, cucu hna cu nan thawk kho cang maw timi te ta vun chim awk ṭha hnga maw? Uh, Hakha reserve tu khi cu kan thawk kho rih lo. Cun uh, mah le peng cio te khi cu mah le peng cio tu khin reserve tu hi kan i pe hna lai an ti. Uh, a dihmi cun um pah, a dih rih lomi an um pah ti khin si. Yeah. Cun a thawkmi peng dang uh, a thawkmi cun um pah cang tinak si cu te. Oh, an dih cang. An dih cang. Okay, si sa. Cu reserve hin ta uh, mino mon tam deuh maw upa maw zei kum zei hrawng dah an um pah hna mino uh, reserve hin reserve kha cu mandatory bantuk khan zapi te khan a va si pah lai mu. Mino an tam deuh. Mino kum 18, kum 19, mino tete khi si hna. Eh, mino tam siseh tha tuk tha tuk. Reserve training le basic anmah ralkap taktak i training hi aa dan aa dang maw? Uh, nan danter maw? Vai ah lecture hna an nih lecture hna zan an nei ve maw? Uh, vai ah ralkap i rule pawl uh, UN nih a ngeihmi rule pawl hei ti bantuk hna nan cawnpiak chih hna maw? Uh, reserve pawl hi tah zeitiang dah nan cawnpiak hna chim awk ṭha hnga maw? Reserve zong khi zan ah le chia cu an lut dih ko. Eh, aw, basic he khin cun chiat deuh le chiat deuh lo lawng khi si ko. Eh, hau deuh le foi deuh ti okay. Oh, siseh. Uh, ṭha tuk kan i lawm kan i lawm. E, uh, a dang ta hal ding nan ngei lai maw? Training kai lio ah zeidah nuam bik tiah na ruah? Zeidah nuam bik ti cun um, pekpuai kha nuam bik ko. Pakhat pa cu a zawt lio ah khan pawnghmuk thaw thawn rak pek i ya ka dam lio na kan pek lo mi he ka zawt lio cun ka ei duh ti ṭung lo ka dam lio ah pek ding mi tu hin nan rak put a ti hna i cucaah cun training lio ah hin zei lio te kha dan in i nuamh bik hnga timi he ka mitthlam khan an cuang i ka vun in halnak si zei lio te dah nuam lo bik tiah na ruah? An an zawt tam pa e kan lung i hmuh lo caan khi har bik ko. Kan hnulei na rianṭuanṭi hawi nih khan a chimmi chungah ka lungtling ngaimi cu a hakmi kha nem lak in kan tuah hna i a nemmi kha hak lak in kan tuah hna a kan ti mu cu a hmaan ma? A hmaan ko. Ko. Rak ṭha tuk. Cun tah atu he a kai chap dingmi an tam pah ma? A kai a kai dingmi he an tam pah rih ko aw. Siseh law. Ram ramtang ah sau ngai an um cang hna i kan ram a ṭhat lio hi bantuk training kai lio har lio caan te ah hin kan ram a ṭhat lio caan zalong tein khuachung ah nan i chawh nan i len caan kha nan vun ngai pah tawn hna ma? Ngai ko, ngai ngai ko. Cucu Ram chung lawng le khua cu kan hmuh bal lo e. Nan lung a len caan kan ram chung duhtawk nan i chawh le caan te nan vun ngaih caan ah khan zeitindah nan in hnemh tawn hna? Uh, kan tei te ko lai, kan doh hau is ko tikhin lungṭhawnnak tu hi kan i pe. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Mino tete na mithmai kan van in hmuh hna kanmah zong thazaang tampi kan chuah i mipi he zeitindah thazaang rak kan pe cio u tiah biacah na duh hna? Ramdang chuak cangmi hna pawl he. Kan duh ko. Zeitindah? Nupi a kan dirpi lo ahcun zeitik hmanh ah khin kan rianṭuannak zong khi a kal kho lo e mipi an um lo ahcun tu kha thlacamnak hi rak kan bawm peng u ti kha bia cah ka duh hna. Siseh, siseh. Tampi kan i lawm. Siseh, ṭha tuk ni halmi. Ani hi vai ah trainer hi cu bia tampi chim tuk lem lo e. anmah ram chung i kan i ton i bia kan i ruah hna zong ah hin training pek lio cu hmu hna law an uniform bak i zing i an vun cel hna i ti ti awk an ṭha lo an mak kho tuk keimah min i ka lung an si tuk zing bak ah hin anmah nih vun tho vun cel hna an vun tlik pin vei hna zing an au i zinglei nazi pali hrawng in cun an kan hlauh dih cang vei ah pali panga kha cun an au cang i vei ah ti awk kan ṭha lo anmah trainer hrimhrim hi uar an um tuk an uniform tling bak he an mui ni le dawh an pumrua ni le ṭha e cu cu si nan cungah kan i lawm tuk ti te kha kan vun nolh ṭhan ka duhmi cu si i sia zin ka hoi Chikkhat te mu vun i cu si loin nangmah kha kan vun fial chin ding mi si kan hnulei Ruth vial na fial ya Julie na vun fial ve lo comment a vun pek mi ik a te vun au mi kha vun au ve to sai aho da thiam do ha ma kha vun kan fial piak. Famchin Famchin nih a thiam lomi hna a vun rak hna lio kha rak kan tuah piak sam kha a ngaih nuam lai ti ko he he khaman rak ko he. Amah amah tu cer hau lai ti. Mah kai Kei zong hai bantuk uniform rian hi siang kai pa ka rak ṭuan bal ve pei ka luh ka ka nek tuk mi pa kha keimah bo khat a kan pek leh cang ka ten ka cer no hle vui hra hrawng ka tuah tarai lung di cang a di kan cang a thin hung i ṭin cu. Sisalo mu tisu sia zel sin kan hal ding pakhat te ka nei e vai a. Tu lio kan dohthlennak ah tu i Min Aung Hlaing le a hruaitu pawl hi nai hrawng i ka vun rel pah nak ah khan Cemung le Myanmar lin hei pawl hna hna nih khin an ṭial i uknak hi vai he ram hi dai tein an kalpi khawh ko hei ti bantuk kha vai ah Cemung vai Myanmar lin hna nih cun a ṭial ngai hei ti bantuk cun amah zong hi biaknak lei hin a kal ngai ti hi si i amah vai ah Min Aung Hlaing le vai zong hi biaknak hin a kal ngai i hna hna va cam hei ti bantuk vei hna kha si ve tawn i hi kong he pehtlai hin ram cu hitin an kalpi tikah amah lei nih cun a si khawh chung tein hihi khi zei kan ti lai daihnak le thlennak hi cu a ruah ve len ning he tiah thlacamnak a si zongah a phun tampi hin thil cu a hei tuahmi cu vei kha anmah nih an hei ṭial ve len mi cu sinain nihin ni tiang cu hei kalpi kho lo i i nangmah na hmuhnak ka ta atu vawlei cung i Rom chan te hna lio cozah hruaitu pawl an dirhmun ah khin tahchunh usih law an pennak pi a rawh lai hrawnghrang mipi ning le cang i rian an ṭuan lo hrawnghrang ah hin anmah le anmah hna hi an i hrem hna an i that hna hei ti bantuk an sual an i kawl hna ṭhutdan hna an i cuh ti bantuk khi khi Rom chan lio Rom pennak pi a rawh lai hrawnghrang hna zong hi nu ah an tlu ngai tangka an tlu ngai ti bantuk hna zong khi pin an ton bia hi cawn awk um i biaknak lei kan pale nih tam deuh cun an hei hngalh lai i atu hrawng zong hi a chuak ngaimi cu zei si kan ti si ahcun an rian a phuah ngai hna ti bantuk mu cun ni zan ti lo minung 36 hna zong kha kha bantuk tete hna zong an si cun biaknak lei zong ah aa biatak ngai ti bantuk tete si hi hi lei hi psychology lei kan ti lama zei lei thilin khi a dirhmun khi nangmah nih na hmuh ning te zeidah a si timi hna zong khi vun kan chim kho tuah lo biaknak lei a thinlung put a kal dan te hna pawl zong khi hlan lio i Rom siangpahrang pawl hna ukpennak a rawh lai hrawng hrang dirhmun he hin zeitikin ti phun hna khin vun kan vai na kan chim khawh mi hnga maw timi te khi thinlung am ngai. Atu na vun kan halmi bantukin vei lam zong ram zong a hruai ko daihnak zong na tuah pah ko tiah timi kha cu vei propaganda timi kha si lai i atu hmanthlak kan piahmi hna vei Taluk ram i a cangmi kha zun thla si ko atu atu lio hrawng hrang hi si ding si zun thla na li ninga hrawng kha si ding si mah hmanthlak kha vei Mi kha mipa kha a rak tlaitu a rak tlaitu ma si a kalpitu ma si ka zawn i hmanthlak a cuangmi kha zeitindah a nunnak um taktak ti kha hngalh a si lo. Asinain mah hmanthlak kha vawlei cung theipi in vai the CNN sia Reuters sia mah pawl nih an rak chuah tikah Taluk cozah nih cun zeitindah an rak hman ti cun zoh u hi mi nan thah hna nan ti nan cian tuk nan ti dai tein hi pa zong a um ko he vei veinak kan pe lo harnak kan pe lo kan tlai lo kan that lo ti khat ti si ma cun a hnu ah mah pa kong kha vei interview Taluk ram i an secretary pa kha interview hal than tikah khan a kong a ho si rua ti awk zong a thei lo ti si vei an thah le thah lo an tlaih le tlaih lo zong thei lo e te khan an ti sinatein mah kha vei Taluk nih cun anmah nih cozah nih cun anmah nih an chim duhmi tiang dah ti lo kha cu a dang kha cu chim awk kha ṭha lo. I cucaah atu i Kawlram cu dai tein umpi ko hna a hruai kho ko hna ti cu vei si ko propaganda si atu hi ram vialte hi tluk in a buai dih cangmi ah khan dai tein ka hruai khawh ko hna timi kha cu si kho lo cu mah hnangamnak si ma cu cun pahnihnak ah thlacam e biaknak ah aa zuam e tiah timi cu biaknak ah aa zuammi si tak cun kan Khrihfa theology ah cun biaknak naa zuam deuhdeuh Pathian he naa pehtlaih ning a ngan deuh si a si ahcun na innpa na dawt deuhdeuh ding si. E kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih kha biakam hlun kha pahnih in biatlang a kawm tikah Bawipa Pathian dawt le na innpa na dawt timi kha si. Atu ah kan chim lengmang bantukin hi defense ralkhamnak ti ral kan tukmi cu innpa dawt phun khat si. Innpa dawmi si khan cun a herh caan ahcun hriam tlaih i a herh caan ahcun ve kha khamnak ral self defense cu tuah ding hrimhrim kha a herhmi si. E atu ah thla va cam lian zong cu amah hmunhnak hnga ding men ah thla cam zong si kho cu de biaknak ti kan tikah vei kawl kawl boda bata he vei boda bata ngai ngai i at khonnak he na tu ah Taluk an sia Korea an sia boda bata he an rak thawng bel cozah advice an rak si bel natein hi lio caan ah hin anmah an tuanbia kan zoh tikah corruption timi a tam tuk. E biaknak ti timi hi ana ngaihnak hnga ding ca rak hman cun boda bata aa zuam mi se cun atu kha hi hriamhram in uknak cu tlaih ding salo cu boda bata e a phungram a khor vai a maru ahcun e thla va cam mi zong cu ramca ṭhatnak le ramca daihnak ma si maw silole amah e vai a hmunhnak hnga ding caah rian a hmunhnak hnga ding caah ma kha zong kha a si kho mi si. Atu ah hin Laimi nih kan i fian bik mi ah hin vai Nero siangpahrang he siangpahrang ṭhalo bak zaruk 66 ah tiah kan chuahmi si he Min Aung Hlaing cu Nero hmanh tluk lo. Zeicahtiah cun Nero kha a ngai te cun a hram thok i uknak a lak ka Nero hi siangpahrang ṭha rak si ve ko nain amah le amah rak i uar tuk tikah khan a hnu ah cun mipi nih dothlennak an tuah i a siangpahrang an an vil hnu hnu tikah zeidah tuah ti cun mipi kut in thih ding kha duh lo i amah le amah aa that ko cu. E mah le mah thah kha vai te kan sunsaknak si lo e chim duhmi cu e mipi dia kan duh ti lo hi ta uktu ah a kan hmu ti lo tiah theih kan cun dai ziar te na chuah ding si ko e hram hram in tiah tlaihmi he vai a si kho lo hlan lio communist uktu pawl hna hmanh nih khan a caan a phan cang ti khan cun vai a an dirhmun te nan i ṭhial ko cu mu mah cun Bible ah a dang pakhat kan hmuhmi ah hin Bible ca hin siangpahrang tampi an um kha ram vai pennak Egypt pennak si Babylon pennak si Egypt pennak si Assyria pennak si Babylon pennak si mah cun Persia pennak si Greek pennak si Rome pennak si pennak tampi Bible ca chung an um i hi ah hin siangpahrang tampi an ngei hna natein hi siangpahrang lakah hin Bible chung i siangpahrang min cuangmi anmah ramdang mi hna siangpahrang min cuangmi ah hin Darius timi pa pakhat Esther chan lio i Daniel le Esther chan lio siangpahrang Persian siangpahrang rak ṭuanmi lawnglawng he ami hi lawnglawng he vei dohtlennak atu Min Aung Hlaing bantuk ana ting in atu e ka palh zong ka palh kho men mu mi cu e e vei ah Bible ah a min a cuangmi ti awk ṭha a si. E, kan Pathian nih hin vai amah nih rem tein a chiahmi hna kha cu usapa timi an si cu te min lawng phai te hna ana ting pawl hi cu hi cu vai Pathian duh ning zong a si hrimhrim lai lo. E Pathian duh ning tiah kan ti tikah theology in cun Pathian nih khan absolute will timi hi bak hei si hrimhrim seh thawn awk ṭha lo vai et awk ṭha lomi Pathian duhnak kha um i relative will timi hi ka zawn hin cun hi tiang hi ri um lai i si ko seh tiah timi a khunpiuhmi will kha um i mah cun vei hnek awk ṭha lomi a duhnak kha um ve. E atu i usapa kan timi hna ana ting he ti bantuk pawl zong ti an vun i awk khawhnak hei cu Pathian nih vei zei kan ti hnga relative will tiah kan timi a khan mu ka kha se lai i keimah ka hmuh ning ah cun vei an nih cu atu ah kan zoh si cun limkeng limkeng te kan timi kha zei dah si ti cun kha vei biathla bak khan chung i a cuangmi nu kha limkeng he rianṭuanpi nu nu kha tlang pasarih cungah a ṭhu ee ti si cu mu. Mah kha tlang pasarih kha zei pawl dah aa tel hnga kan ti cun atu hin kan neih kan chan hin zei pawl dah aa tel tlang pasarih media aa tel kha media aa tel family aa tel education aa tel kha bia vei lei ah ma cun atu i vei kha sipuai economy lei aa tel ma cun ralkap lei aa tel kama ka ta phun sarih atu i vawlei cung kan nunnak a biapi mi entertainment tiang an khan tele phun sarih ma te khan hrilhfiah khawh si Min Aung Hlaing nih atu nan vun chim cang tikah khan vai basic communication atu kan chan cu digital chan kan si e vai email hmang kholo ding le telephone line phiat piak ding le mipi te hna te khan atu pang atu electric hai ti a kan phiat piak dih ding mi te hna hi ti bantuk ma cun atu ah entertainment kan ti zong ah news hrim zong kha a hmaan mi a kan pek lo nak hai ti te hna bantuk kan zoh tikah hin vai cozah tha cu a si hrim hrim lo Pathian Pathian nih vai a dirh piak mi le kha Rom 13 kha vai cheukhat nih kan unau cheukhat nih an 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 a kan sawh piak tawn i zo hi Pathian duhnak ting lo in aho hmanh cozah an si kho lo a hmaan ko natein Pathian duhnak tling tein cozah a simi cu dinnak a dirpitu cozah a si ve hau i Min Aung Hlaing kong ah cun vai kha ana hramhram na tlaih lawng si loin a kut tangmi hna nih minung hrimhrim kan vai thla lio hrawng i kan vai CDF ralkap hrim an tlaih hna anung in mei an khangh hna ti hna bantuk kha cu vai war crime timi si e atu ah kan unau hna pawl zong ramtang ummi hna seh khuanu khuapa si hna seh atu i rule of engagement raltuk ning he ningcang tin raltuk ning um i atu ah kan training siama nu siama zuli an um tikah mipi hna sin zongah mah hi zei tuk lia vel khi dah a hmaan mi raltuk nak a si zei khi dah UN phung nih on e on lo timi kha kan mipi hna sin ah kan cawnpiak ding hrim hna hau mah tikah mipi hna zong nih tu cu cell phone ngeimi lawng te kan si ralkap nih an tuahmi paohpaoh kha record kan ngeih khawh dih a si khan cun a hnu ral dih hnu zongah hihi political war timi um ṭhan te lai war crime timi taza cuinak um ṭhan te lai i mah tikah khan evidence timi kha a tho a ṭha timi kha mipi zong nih kan theih hau mah caah atu ah hin ningcang tein ral dohnak timi hi kan ralkap zong nih an theih hau i kan mipi hna zong nih kan theih kha a hau mi a si. Mah cucu atu i na vun chimmi ah khan ka ka khawhpi mi si kaw Bible lei in kan ti si ahcun Min Aung Hlaing cu kan vai Bible a cuang lo nain Nero cu mu Nero hmanh a tluk lo tiah ta keimah nih cun ka hmuh ning si. E vai kha Rome hei ti anmah Israel mi hna kan theih hei ti ko zong ahcun kan Bible caah kan i fian bikmi cu kha Israel le Judah timi cu pennak pahnih an um tikah Israel cu kum 100 fai rong lawng Israel pennak cu kum 100 fai rong lawng an hmun. Judah pennak kha Israel hnuah saupi rak hmun rih. Zeicah Israel pennak cu an an doh an an lo an lo an loh colh kan ti si cun Israel pennak ah hin mah le mah aa thatmi le mah le mah ana aa tingmi hi an tam tuk. Eh, Pathian planning ah hin amah nih a sermi te lam te cu um ko e amah nih a hrawnter mi lam te cu um ko e Min Aung Hlaing zat ka a kong ah kan chim mipi nih dotla tein kan thimmi cozah um ko mi hramhram na chuh hna mi hrimhrim kha mah hrimhrim kha hmaan ti lo e e keimah ka hmuhnak ah cun biaknak a vai zuammi zong cu ram ca a si lo amah vai anmah pawl hmunnak hnga ding hrawnghrang e vai superstition tiah timi kha si ko cu bongmal zumh deuh khi si ko cu tiah ka ruah. E Buddha bata hrim zong cu atu i Kawlram bat Kawlram khe an i khe conservative Buddha bata kan si tiah an i ti natein an biaknak taktak khi kan zoh si cun vei ha animism tiah timi khi Buddhist pawl an rak vei hlan i bongmal zumhnak le vei kha Buddhist zumhnak kha an cawhmi si an thiang hrimhrim lo. E e maka kha biaknak lei in vun chim ka duhmi a si. Tampi ka lawm ka na na miphun vialte kha ka ka tial dih lo e ka ka lung ah a tang mi zat cu kan leh ko rua tiah ka ruah. Si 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 a tling ko tling ngai vun biapi ngai e cungah tampi kan i lawm i cuti sia cun ka hin puze sin lei kha kan vun kal ta lai i tu i na vun hal mi te hna zong kha tha ngai i ani hi chim awk that hna sia cun culi zong na vun kan chim ve te lai i zeimaw caan ah keimah lila zong ralkap an tlaih mi hna vai thongtla hna ka hmuh hna i va kal le voi khat cio va chuih tak khi ka thinlung hna chuak zei maw caan ahcun mah um um ko mi hna ke vai ah lai kan hawipa pakhat hna cu kan kal le vai ah ka ta chor bak ka pia ka duh hna i ti pa cu vai ke kan lung ka fa lung khin mu e mah bantuk hna khi si kha bantuk kha khi phung la phai ne rak ot lo mi thil pawl thil tampi um i atu na vun chim mi tete kha cu li hna zong nih kha bantuk lei hna kha nih lecture lei pang a tlaih si le a kan chim chih ve the lai karlak te zong ah i vai kha puze nih khan puze lei vun request ta ka duh i kan Chinland Council hi dusa ten vai ah khi avun salsiam thoma ve i khat le khat meeting tuah ṭi i ceih i khan ṭi phung le phai tete vun ser cuahmah liomi dirhmun ah kan dir i phung pakhat le phai pakhat tang in zeitindah myone le pine le zeitindah khua kan sak lai ti bantuk tete kha biapi tein vun ceih cuahmah lio kha si ko. Hi kong he pehtlai in Pu Zei nih na theih hngalhmi zeitiang level tiang hrawng dah an phanh ti bantuk tete phungphai an sermi kong he pehtlai zong in vun chim awk ṭha mi si cun Pu Zei kha caan vun in pe ta usih law. Siseh Pu Thawng ka lawm tuk. Mah zawn te hi a biapi ngai ah kei zong ka chiahmi si ti. A biapi bikmi cu zei ruang ah dah si ti ahcun atu ah kan miphun nih cu hlan ah kan neih khawh bal lomi kanmah kong ah kanmah te nih khuakhan lairel khawh nawl kha atu ah kan vun i ser khawh cang. Cucu Chinland Council hruainak tangin a kalmi kan si i cu nih a vun sermi cu Chinland cozah, Chinland Parliament, cun Chinland Judiciary kha pathum kha a vun dirh. A vun dirhmi nih khan atu ah biatak tein kan miphun cungah rianṭuan hram kha an vun i thok liopi kha si. Cun phung le phai kha an sermi tampi. I Chinland Council nih khan constitution cu an suai cangmi cu Chinland Constitution kha si kha cu interim lawng si rih. Dothlennak kan tei hlan tiang dothlennak kan tei tiang lawng kha hman dingmi constitution phun kha si. Hi tu chungah cun zeidah an kalpimi pawl um ti ahcun cozah pakhat bantukin kan kal cang caah cozah pakhat in kan i hruai cang caah cozah nih a neih hnga dingmi phung le phai vialte kha a sining tein kan kalpi ve awk ding kha ṭuanvo kan nei cang. Cucu ṭuanvo chungah cun ai telmi thil kha a tam tuk. I kha he pehtlai in khan tuah kanmah kan miphun chungin Chinland upade kan hman khawh hnga dingmi pawl tete maw mah i upade ser hnga dingmi committee kha an um. Pawl nih cun kan an si khawh chung kha an i zuam i kan miphun nih kan zulh hnga dingmi simi kan ṭuan awk ding a singmi cozah pakhat tangah a ummi nih kan zulh hnga dingmi phung le phai kha hechet tiah khan an ser. Cu an sermi chungah cun nizan nai ah Parliament nih a ti hmat an piuh cangmi kha thum a um. Mah cucu zeidah si ti ahcun Chinland Parliament kha May thla ni 21 in ni 23 tiang kha an ṭhu. Cu ahcun kan miphun chung nih kan zulh hnga dingmi phung le phai kha an sermi um. Cucu pathum a um i mah cucu langhter ka vun duhmi te cu a pakhatnak bik ah Chin Pyine Taya Siyin Ye Upade Cian ti kha si. Kan miphun chungah dingthlu lairel kan ti lai maw? Zeizong vialte biaceihnak ding he aa pehtlaimi vialte a herhmi upadi cian vialte kha an suai khawh dih. Cucu Chin Pyine Chinland Parliament ah an chuahpi. Cucu a pahnihnak ah Chin Pyine Chinland a kauh a khun upadi cian ti kha si. Chinland chungah tax lak ning kong he pehtlai in khan upadi mu cian khan suai khawh dih. Khakha an chuahpi pahnihnak ah. Pathumnak ah Chinland atin a phuaihmi ah hmakung tin tin saya upadi cian ti kha si. Kha pathum kha upadi mu cian a suaitu kan upa te kan hruaitu te nih khan an suai i cu vialte cu Chinland Parliament ah an chuahpi cang. An chuahpi i Chinland Parliament nih lungtling te khan hnatlaknak a neih. Hnatlaknak a neih i mah kha hnatlaknak a neihmi kha Pyine Wanci Cheuh atu i Chinland kan cozah kan Wanci Cheuh nih ni 14 chungah min a thut lai i mah dih in cun kan miphun nih zulh dingmi phung ah a cang cang lai. Mah kha si atu hi min a thu hi an vun thuk pa lawng si min a thu deuh rih lo ka ti lei cu te kha kan dirhmun si. Cu zawn ah cun vun chim ka duhmi te cu tax kong hi si. Tax kong hi cozah le cozah nih phung le pha in kan kal cang tikah cu hlan vialte ah kannih kan miphun cu mi kuttang ah kan um peng. Kanmah te nih kanmah kong ah khuakhan lairel khawhnak nawl zeihmanh kan neihmi a um bak lo. Fiang te chim ko lo cun mu. I atu cu kanmah te nih kanmah kong ah khuakhan lairel khawhnak neih khawhnak ding ah khan Chinland Council cu a dir i Chinland Council hruainak tangin cun Chinland cozah, Chinland Parliament, Chinland tiah sini ye kha pathum kha a dir cang. Kha main pathum kha miphun pakhat hruainak ah a biapi bikmi si. I cu tikah cozah phung le phai ning tein a kal khawh nakhnga ding caah kha vialte upadi kha atu ah kan hruaitu te an vun chuahpimi kha si. I cu ahcun tax kong he pehtlai in hin zeidah chim ka duh ti ahcun atu tax an tax kong he pehtlai in a kaukhun upadi mucian zong cu an chuahpi cang i a parliament nih a pass cangmi ahcun khan kha pakua an ṭhen. Pakua an ṭhen i kha pakua chungah khan zeidah a um ti ahcun a pakhatnak ah a min kong le tax kong he ai pehtlaimi hrilhfiahnak kha si. A pahnihnak ahcun ai timhmi tax zeiruang dah lak ding a si timi ai timhmi kha si. A pathumnak ahcun zeitindah kan lak lai timi kha si. Cun a palinak ah a khun hnung ṭhami ah tanhmat chiat timi kha si. I zei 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 khi dah zei zawn ah khin dah zei khi dah kan lak lai timi pawl kha si. Cun a panganak ah cun Tesanya wanci thana i tawan ne lohpain khunh timi kha si. Amah he aa pehtlaimi pawl nih an zoh hnga dingmi maw? Cun a khan paruknak hi a ko a phun saya ko khan ya mi nung tham ya timi si. Mah hi a biapi taktakmi si. I zei zawn ah khin dah taxi kan lak lai i zei zawn ah khin dah kan lak lai lo. Zei percent in dah kan lak lai timi pawl kha ṭha tein an suai dihmi a um. Mah kha zei ah pariat in an chiah. I mah zong cu ka vun chim ṭhan te lai te. I a khan a khan pasarihnak ah a khun kin luat chin timi kha um. A khun kin luat chin cu aho khi dah a khun kan luat tak hna lai, aho khi dah luat lai lo timi pawl kha um. Kha cu vawlei cung nih hman cio dihmi kha a si ko i maw? Cun a khan pariatnak ah pithmuh dan mia timi kha um. Cucu zeidah si ti cu a khun a pe duh lomi pawl cungah dan tet ding le tet lo ding timi kong kha si. I a khan a khan pakuanak ah a thuai thuai timi kha um. Cu a thuai thuai ahcun zeidah a si ti ahcun hi upadi pawl hi dothlennak kan tei hlan chung inn ṭha rem i kan hman hnga dingmi si, remh, remh khawh zong si, chap khawh zong si timi kha si. I cucaah cun tu i ka vun chim duhmi cu kan mipi zong nih Hakha a bikin Hakha he tuzaan Rungtlang kan au thawng cu Hakha he aa saimi kan si caah kan Hakha mipi hrimhrim nih kan theihpiak u ti a biapi tluk ah ka chiahmi kha a si. I zei ruang ah dah kan chiah ti ahcun tuah cozah tangah ṭha tein a kal cangmi kan si. Hakha CDF zong hi Chinland Council a diak cang, Chinland cozah a diak cang. Cu tangah cun lamhmaan tein ṭha tein a kal cangmi kan si caah cozah zulhphung le phai ning tein khan kal ding kan si caah Hakha CDF zong nih hin Hakha khuachung ah tax an lak cang lai. I pine wanti cheu nih min a thut hnu ah a ti a piuh lai i mah hnu ah cun tax an lak cang lai. Ha khan Chinland Council ah zeizat percentage dah a pek lai i Hakha CDF nih zeizat dah a tin co lai ti bantuk pawl kha cu a chung ah an ceihmi um ko i kha cu tuzaan ah va chim awk ding cu ṭha lo i mu. Zaangfah tein ka ngaithiam u law. Kha cu tiang kha cu kei zong a chung ah a va telmi ka si lo caah ti. I amah ah khan zei ah pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat ti tiang khan an suaimi um. Mah kha zei zawn ah dah a khun kan lak lai timi ah khan i mah zawn hin a biapi tukmi cu inn khu zei ah pakhatnak ah khan ai telmi cu Chinpi ne chungah data titi te kawl holh in ka vun chim ko lai maw Chin ပြည်နယ် တွင်းရှိမြို့နယ်ဒေသအသီးသီးတွင်နေထိုင်သည့်ပြည်သူများသည် အိမ်ခြေတအိမ်လျှင်အောက်ပါနှုန်းထားအတိုင်းနှစ်စဉ်ခွန်ပေးဆောင်ရမည် ti kha si. Cu property tax kha si. Property tax cu ramdang ah hin kan theih dih ko lai. Ramdang ummi lawngte kan si. Tu kan nih Canada te hna khi cu federal tax khi kan income in an lakmi si 15% khong. Cun provincial tax khi 13% an lak i khi cu pine caah a si. I property tax cu city nih an lakmi si. City nih an lak i city sin local government sin hrim ah khan kan inn tax pawl vialte kha kan pek dih mi kha si. Cu ve bantuk in cun atu zong cu tax cu a vun kal thluahmah cang lai. I a pahnihnak ah pahnihnak zei ah cun zeidah aa tel ti ahcun ချင်းပြည်နယ်တွင်းရှိမြို့နယ်နဲ့ဒေသအသီးသီးတွင်ဖွင့်လှစ်ရောင်းချသည့်ဈေးဆိုင်အိမ်ဆိုင်စက်ပစ္စည်းအပြင်ဆိုင်နဲ့စားသောက်ဆိုင်များသည်အောက်ပါနှုန်းထားအတိုင်းလစဉ်အခွန်ပေးဆောင်ရမည် သိန်း 100 အောက်လုပ်ငန်းကိုအသေးသိန်း 900 အောက်လုပ်ငန်းကိုအလတ်သိန်း 900 အထက်လုပ်ငန်းကိုအကြီးဟုသတ်မှတ်သည် ti si. Kha bantukin khan zei ah hnih ah khan dawr nei tete pawl zong kha a khun pek ding kha tetmat dih si cang. Cun a zeia pathumnak ah Chinpi a duin si myone data a titi duin phun hli yong chia di lawngsa si sai mia di au ba nung tha tain la sin a khun pe ya mi ti kha um. Lawngsa si pawl dawr pawl zong kha maw. Cu ahcun oh kha zeia tong kha cu mah vil kha va si selo maw cun zei sau tuk lai caah zeia palinak ah Chinpi a duin nai yin a myo sa po a che khai au ba nung tha tai bi khun kau khai ya mi mi di yin ma su a tua pian khayi duin ta ching ta bi khun pe song ya mi miu ne nai de ta ta khu duin bing khun ta ching ta pe song ya mi ti kha si. I khual a tlawngmi motor lam pawl zong kha tax a um cang lai. I cu hlan an va lak le lak lo khi cu ka thei lo nain ten Hakha CDF nih cun an rak la bal lo. I cu zong cu zeitindah an kalpi ti ahcun kum khat ah voi khat lawng kha si. An kal paoh ah khan tax lak ding a si lem lo. Cucu kan pek a hau cang lai. Cun zia panganak ah Chinpi pin pa ma pin twin la do kung phit si atuat phit si tam phu i ya khai nung ku zia nga pa kai kau khai ya mi ti si. I Chinpi ne chungin Chinlen chungin khan ramleng ah hmun dang ah kan chuahpi hnga ding mi thil pawl vialte chung zong in khan tax lak a si cang lai. Cun a zia paruknak ah Chinpi a duin ma thau lo di kong phisi mya tuat tam phisi tam phu i ya khai nung ko ze ya cheu pa tai a kau khan ya mi ti si. Hi zawn ah hin zei pawl dah ai tel tiah cun atu a phiu ya maka hei ti bantuk pawl maw zu le din ei bantuk pawl kha ai tel. Kha bantuk zong kha tax an lak dih cang la. Cun Zeia pasarihnak ah Chinpi a duin ma pinpa to kung simia a tuat phi sitan phu ya khai nung ko zeia khuni pa a tai kau khan ya mi ti si. Ima hin atua kuak te bantuk pawl te seyo ci kuin ti te bantuk pawl zina ing sau phi si seipyo ye phi si te bantuk pawl tampi ai tel. Kha bantuk zong kha tax ah ah lak dih ding in khan cozah nih an suai an suai cangmi si. Cun a pariatnak ah Chinpi a duin si settet yin ne set yan de ya mi a tuat zeya si pa a tai pai sai mu a kau khun kau ya mi ti kha si. Cucu atu ah cycle ti bantuk pawl settet ji sunset ti bantuk pawl cun motor JBC ti bantuk pawl Jack Hu ti bantuk pawl kha ai tel dih. Khakha si mah ah khan kau pin ah an luat hnga dingmi ah khan kau lo ding i an tetmetmi cu zei a si ti ahcun atu nifatin basic need kan herhmi satawng kung phitsi tahchunhnak ah facang chiti hi. Hi ti bantuk pawl kha a khun a luatmi si. Cu ti lo a dang pawl kha cu lak dih a si, a si cang lai. I khakha Chinland Council le Chinland cozah nih ṭha te mucian a suai dih hnu ah Parliament ah Chin Pyine Parliament sinah a chuahpi cang i Parliament nih a ṭi a piuh cang i Wanci cheuh nih min a thut lai i mah a thut hnu khan cun Chin Pyine chung i Chinland Council le Chinland Government tang a kalmi pengtlang vialte nih cun kan hman dih ding kha a si cang. Mah kha tuzaan ah kan mipi zong nih kan theihpi u ti ka vun chim duhmi kha mah zawn te kha si. I cu zawn ah cun zeidah a um ti ahcun donghnak bik ah vun chim ka duhmi cu Kha zawn ah khan CDF Hakha nih Hakha zawn ah khan ṭuanvo a lak lai i zeizat khi dah CDF Hakha nih a tinco lai i Chinland Council le Chinland Government ah zeizat dah a pek lai timi kha cu anmah le chung khan an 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 i ceihmi um. I CDF Hakha nih a tincomi kha a um ve lai. Cun kan mipi sinah kan cozah sinah Chinland Council le Chinland Government sinah a pek hnga dingmi kha percentage a um ve. Kha percentage tu kha cu chim awk a ṭhat lo caah kan chim khawhnak nawl a neitu kan hruaitu te nih an chim te lai i mah ti khan a kal ding kha kan, kan, kan si cang. Cucaah cun ramchung lei kan mipi zong a bik in cun ramchung lei kan mipi kha vun chim ka duhmi cu nihin ni tiang ah kan miphun nih kanmah kong ah khuakhan lairel khawhnak nawl kan nei lo, tax zong kan pe bal lo. Fiangte chim ko lo ahcun mu. Atu ah cozah phung kanmah te nih cozah kan dirh ve cang, kanmah te nih kan i hruai ve cang, kanmah te nih kanmah kong ah khuakhuan khuakhan lairelnak nawl kan i ser ve cang tikah kanmah te nih dir khawhnak lam kha kan i kawl ve a hau cang. Mah khakha si caah atu i tax an laknak zong hi a biapi bikmi cu mah khakha si. I cozah phung a si, vawlei cung nih an zulh dihmi phung a si. Khakha phunzai lo tein a kannih cu macu a kan thawh tak ee ti bantuk kannih cu macu a kan tuk hei ti dantat phun ah khan i ruat sual lai usih. A si hrimhrim lo. Khakha rammi citizen paoh nih cun kan zulh hnga dingmi civic duty an timi bak khi si. Miphun vialte nih an ram le an miphun caah an pek hnga dingmi an ṭuanvo, kan ṭuanvo cio dih kha si. Mah khakha kan mipi zong nih zaangfah tein theihpiak khawh kan zuam hna u. Lungsau tein thazaang kan pe u, thazaang rak chuah cio u. Hihi interim ca lawng a si rih. Teinak kan hmuh hlan tiang lawng i tuah chungmi a si rih. Teinak kan hmuh tikah cun teinak kan hmuh hnu i a va cang hnga dingmi cozah nih hi nak ṭha deuh zong in an suaimi tampi a um te ko lai. Sihmanhsehlaw atu i kan herh bikmi cu tei kan duh ruangah a si. I khi tax vialte kha a kalnak ding kha zei ah dah a kal lai timi kha a um hoi ṭhan. Zei ah dah kan hman lai? Zei ah dah kan hman lai ti bantuk tuak tampi um. Mah zong kha tampi upadi khan suai cia, cia dihmi kha um. Cuka zawn ahcun, cuka zawn ahcun cuzat, cuka zawn ahcun cuzat hei ti bantuk pawl kha ṭha tein an suai cia dihmi um. Cucaah cun zaangfah tein tuzaan caan ah kan bia kan ngaimi kan miphun hawi vialte cu kong he pehtlai in cun chim ka vun duh bikmi cu atu ah kan miphun chungin cozah kan nei cang. Kanmah te nih kanmah kong ah khuakhan lairel khawhnak nawl kan i ser khawh cang. Hi tikah kanmah te nih kan i dirkamh kha a hau. Chawva kan pek ve a hau. Kan i zuam ve kha a hau. Miphun dang bawmh chom, ramdang mi bawmh chom, ramleng chuakmi kan tefa bawmh chom hei ti lawng in khan a ngah ti lo. Atu ahcun kanmah bak kha a bik minung kan, kan, kan si cang. Kanmah nih kan zeizong vialte kha kan pek dih ve kha a hau cang. Cucaah cun lungsau tein thinfual tein hmuhthiamnak zeidang um loin pek khawh le chanh khawh kha i zuam hna usih. Cun kan cozah kan hruaitu te nih khua an khanmi hi lungṭhawng tein, lungthiang tein zulh khawh i zuam ko hna usih timi te kha vun in sawm hna zong ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh, siseh, ṭha tuk. Uh, uh, vun biapi ngaimi si, uh, a vun chimmi tete kha i uh, minung kan si caah uh, nu le va hmenh hi kei ka chim pengmi bia cu nu le va hmenh hi uh, sa cheuh kan cheuh ti kha si. ṭhitumnak ca sa cheuh cheuh si kan dawt lai kan i daw lai ti kha si. Mah lawng men hi a za tawn lo. Chel caan ahcun chantling cungah kan dawt lai vai tiah vun i ti ṭhan hi sa cheuh pin lei zong hin chim pah lengmang hi hau i nu le va kal hmenh hin i miphun kan si tikah peng pakhat tlang pakhat khua pakhat kan ti bantuk tete policy kha bantuk ṭhihruainak tete phung le phai te kha a um hrimhrim a hau. I CDF zong kan diar ti diar colh dih awk a ṭha lo. Hriamtlai vialte zong kanmah hriamtlai kan tlai lai ti awk a ṭha lo. Mipi zong kanmah le vai kan cawl lai ti awk a ṭha lo. Tu bantukin phung le phai vun ser kha vun biapi ngai i hmailei hun ah sia khan cun atu i a chimmi kha zeitik in dah an thawk lai, zeitik in dah atu ah vuanci cheu nih ṭha te min a thut dih hnu ah zeitin dah action a kal lai ti bantuk tete zong a herh si ahcun sawm khawh kan rak zuam te hna lai i anmah deuh nai cun kanmah Hakha CDF upa lei zong in khan puitling deuh tein zeitin zeitin dah thil a si lai timi kha kan vun ti te lai. Sinain atu lio dohthlennak ah hin zeitluk khan in dah mah kha hmaan kalpi khawh lai timi hna zong kha ruah ding tampi a um. Cun ramleng ummi vialte hna zong nih khan kan Laitlang ṭhek nih kan ral na kan teipi sual lai ti nan ruah citcet cu balo ngai se lai. Laitlang lei ṭhek nih zeiti hmenh in ral cu vai ah kalpi lo kho hrimhrim timi kha cu nan fian ciami kha si. Sinain phung le phai a um tu ning ning le cang ṭhithruainak tete a herh ve nak mipi zong nih CDF pawl hriamtlai pawl le hi atu dohthlennak hi dirkamh ve hna seh timi kha a tlangpi khi si ko timi le kanmah tein kan phung le kan kong le kan lam vialte kanmah te kan i ceih hau timi khan kan mipi zong nih nan ruah ding kha biapi rauhhlan ah ka hin vai ah anmah Chinland Council le upa lei zong kha a herh ning in caan a rem bik ah sawmpiak khawh zong kan rak kan zuam te hna lai. Ma cu vial sri selaw na chimmi tha tuk i avei kha ka hin kan team dang lei sin ta update hei ti bantuk le bihal ding ti hna um lai maw? Se Henry nangmah caan vun si ta rih selaw. Siseh siseh nan va ngeih nuam Bihal ngai. ding sia mu. Tha na ti to. Eh, behel ding nakin kei he mi behel tuk he hmur zum tuk mi kan lo rua ka ti behel he ka se un sa pa lo e. Sia zel kha Zeikhom zeikhom si zongah kan in fial fate he nangmah rian bantuk khin naa ruahmi cung bak hin upatnak kan pek. Minung he kan thiam kan fim ti khi si lo zeitluk in dah kan i biatak ke zeitluk in dah miphun kan dawt timi khi kaa chimnak in tuahsernak langhnak nih hin a langhter deuh e. Nannih hna cu sianginn zong a tuahmi, ca chimmi, mi nih herhmi nan si lio caan ah hi bantukin caan na rak pek lengmangmi he na thinlung phorh kha na ramdang ah um cang hmanh law Laitlang ah na thinlung phorh kha um ko e mipi hna sinah ṭanpinak thinlung na ngei bak ko timi ka hmuh tik khan kan lawmh bak. E me peng he Bible lei catang sang zong hin nan tam ngai US zong hin nan tam ngai hna e nangmah tluk caan pe khomi pakhat taktak hmanh um lo a pakhat taktak zong khin um lo e hiti ṭen tuk pa biaruahnak hei ti bantuk in le phone chawnhnak ca ram khin daw ngai cu ko sinaten rungtlang au thong hin bia vun chim ve to forhfialnak te zong vun ti hin cun a caan pe kho lo mi minung cu excuse tuah duh cun a manh lo mi lawng te kan si kanmah cio zong hi mu a manh lo mi lawng te kan si sihmanhsehlaw hi bantuk caan na pek khawh mi hna he ram le miphun na dawt ruang ah si na hawile zong kha nangmah bantuk an si ve nak hnga kha nangmah zong nih rak forhfial chun ve te hna law minung he vai i sawm le i sawm lo khi ca dang ngai. Eh, kanmah ṭhi le kanmah ṭhi i sawm khi a ṭha chinchin. I hika hin kan nau le he zoh hna law he kan hnu le kan um he tu kan um he mino tete in sim he a ngai nga cun he kan far le si hna selaw anmah hmanh nih khin ralkap tlak khi va duh hna selaw ya ralkap tlak na sel cun Malaysia kal hen kan mini phaisa kan kuat lai va kal ko tiah an timi hna kha kan theih liang luang hna mu an kan chimh caah kan theih liang luang hna anmah zong an ti ko hna lai an chungkhat nih Malaysia kal hen u zian la kuan lak ka thih cu pa nih an kal cun za ko lo ma nu nih zei nan tuan ti ko hna lai mi hi hna lak hmanh nih kan nih ning a zan te zarhpi zan te kan hei ṭhut huam lo a ṭhu ciami hmanh a kan soitu hna khi cu zei khi dam va ruah chun hnga ka ti. Cucaah cun Laimi simi paoh nih hin cun atu i kan inn an kan duahpiakmi kan minung an kan thahpiakmi hna anmah nih ana yu Kawl holh cun kan hei hlan le ana yu kan hei ti ti ana a duh tuk ruangah an i ṭheh ṭan lomi pi kha an fimnak zong nih a phanh lomi pi an nuncan an ziaza zong nih a phanh lomi pi position pi kha an duh tuk ruangah an hei lak chihmi doh ah hi bantuk kan fa kan nau hna mino tete anmah zawn i ruah cun ka dang kal khomi hmanh nih an nunnak an thap lio ramleng chuakmi nih hin cun i hnek kho cio hna usalaw a ṭha. E tuzan ca zongah Australia e minung kha vialte nih ve nan phaisa mah le lungtho te bakin nan rak thoh ciomi Hakha peng vialte zong kha upatnak kan in pek hna e. A tho rih lomi tete zong kha rak sawm chih hna. Kan i thei dih ko cu Hakha khuasa a hlei in Hakha khuasa pawl cu mu ni thei dih hna. Australia zeizah nan um Norway Denmark khuazei dah zeizah dah kan i thei dih hna cu kan i pehtlai dih hna Hakha khuasa mi kha. Om kan i thup kho hlei lo. Cun mah le khua cio zong khan atu ah khan khua tete khan nan vun chim hna nan mah le nan khua cio khan theih ṭhan dih colh hna cu. Cucaah cun ahohmanh bau lo tein tampi kan i tel khawh lo zong a tlawmte tel cu tel kho cu bak hna usih timi kha tuzan caan zong a sawm ching van in duh hna i thongtla pa kha a hmai ka tawh la changreu an chiahpiak. E thongtla fim deuhmi nih khan cun zeitluk a rawlṭam zongah inn a ti hal zongah inn i tawh kha zuan hnawh ko. Tawh kha zuan hnawh i tawh ka on khawh bak ahcun ka tli lai ka chungkhat si bak au sin paoh a rawl cu ka ei te ko lai timi kha tawh kha zuan hnawh sihmanhsehlaw hrut deuhmi nih khan cun rawlṭam ka celh ti lo te rawl kha zuan hnawh ko. Kan hnulei ah Canada ummi Khen Sang nih ca a ṭialmi pakhat te ka uar ngaimi cu atu kan do thlen lio caan ah hin minawng hlai a lomi tete kan chuak pah hna mi cu a ṭha bak lo ti. Makha a hmuh tonmi hnauhṭia sa ṭalung ti si ti ca kan ṭialmi hi cu mipi nih hmuh zong a poi lo tiah kan ṭial cangmi khi si a ṭial ve cangmi khi cu hmuh bak ve mi si lai. Cucaah cun nihin ni caan ah hin changreu kong he man nih ruat rih hna hlah usih. Vei kong tu hi ruat deuh hna usih. Tawh kong tu hi ruat hna usih law tawh kan tlaih khawh paoh ahcun thonginn tawh cu kan on lai i dothlennak tawh cu kan on lai i sal tawh cu kan on lai i luatnak kan hmuh tikah cun duh dim in kan nung lai timi tu he hruaitu kan si ah bawmtu kan si ah raltu mi si ah mazei paoh kan si ah ṭawhhlan i a tuahmi paohpaoh nih hi thinlung he ngei cio hna usih law ti ka duh. Laimi kan lungput hi khuazei dah langh bik ti ahcun community chungah siseh, cun biakinn chungah siseh, khuazei khuazei kan umnak lentecelhnak kan lungput tete hi lang ngai hna i thongtlapa nih changreu a duhmi kha si loin thongtlapa nih tawh a duhmi minung lungput kan si cio khawh nakhnga kha tuzan caan ah hika zawn hin ngei cio ding ka rak sawm hna i tampi ka lawm kha tu cu host sinah cang van pek ṭhan lai. Siseh Pu Fung vun i ten ve selaw Pu Fung update ding um si le update pah cun nangmah ser bia zong bia hal ding zong na ngaih si le nangmah caan vun in pe ve ning law. Siseh Pu Thawng ka lawm. Sia Henry nih hmur sau men si lai ti bia hal ding cu ka ngap di ṭung lai lo. Keimah pakhat na hmur sau men ka cang cuan Ama hmuh ding bak te chim bia tu se ma. Un ka lo lo. Okay, khat cu bianuam amu. Zei paoh siseh law kan sawmmi hna cu kan hal hna lo ahcun chim awk an ngei ve lai lo i a bik in sia zei le cu a ngei ko lai ani cu 24 hour ready bak si tunai Henry a vun chimmi te pakhat vun chap ka duhmi cu sia zel hi doctor na tuan na hmai i na tialmi hi a tan bak mi si Doctor timi hi nangmah pumpak ca lawng ah na rak kaimi si lo tuzan hin na kan ṭhutpi lai lo. Cu a fiangmi cu zapi ca na kaimi si. Atu i Sia Henry Chi bantukin kan pa le kan u le kan nau le tam taktak cu doctor zeh na bun na tein anmah family ca men ah a ṭhahnem lomi an tam ngai ve cu keimah ka hmuhmi ah mu. Cucaah cun khakha mi pumpak an kan in ti hna si loin zeimawzat caan kan kal chungah kan hmuh cuahmah mi kan ton cuahmah mi si mah nak zong hin kan lang cuahmah ko lai siseh tam tuk ah kan pial sual lai caah khan update vun tuah hlan te ah ka hin Julie kha a vun um har cang e a boring ngai cang e Pu Thawng nih khan a fial te lai te a fial bak lo ca cun kan hnulei kan fanu Ruth ma thiam deuh tuzan i kan fanu Julie dah thiam deuh i training na pek hna i nan aumi kha kaa piang lo i kawl holh cun tri tetta e se nya hle no hle pawl na vun timi kha panga hrawng na vun kan au piak ta lai mah hnu cun update tuah te lai kha vun kan au piak ta zaangfah tein na ṭhut bu zong ah na diar bu zong ah nang nawl na duh ning paoh in kan hnulei Ruth kha cu a ṭhut bu bak in a tuah na tein a pi cal bak kan zoh i aho dik thawng dawh lai kha vun ti seh caan kan la tuk sual lai vun ṭhuat ko kha minung a za leng hmenh i training pe ve nih tuzan ni ka han minung panga lawng rawk kan si ko cu. Thangpi ma? Ah thangpin ta thangpin. Nang mai training na pek ning khan na au lai a din tein ngah lo. Ah. One, two, three, go. I front. Attention. About turn. Right turn. Left turn. Stand it. Stand easy. Pai Good job. Thank you bak se kan lom. New York bak ah kum ro te bek ro chu New York hal in no hal le mi chu zeitin dah US um mi Mirang pawl na Lai mi nang na tan pi deuh nang he. Ah, rut nakin na aw kha pa aw pi bak se training cu na zei kan ti lai na iap khawh bak ko hna lai kan i lawm Bawipa tu nih online e rak kan zoh mi pawl he Julie le Ruth lawng han hmuh bal hna e Keimah zong ka khuaruahhar ngaimi cu teh ya Hakha CDF kha kan tlun lio zong khan tam lak te cu kan in hmuh hna i zeiruang dah muidawh lawng te he ralkap nan tlak i muidawh lo tlak ngah lo ma aa dawhmi lawng te nan tlak mi he makha van kan let ta. Na kan dawtnak in na kan zoh i aa dawhmi na kan hmuh bia si la. Siseh, keimin ka vun pe ṭhan lai i update tu ah kan vun kal lai i update tam kan ngei lo. E, pathum te kan ngei. Cun tuzan ah Siazel zong kha aa rak i kenmi hna zong a chim dih rih lai lo. Ca cun caan kan lak sual le Siazel zong kha rak kan theithiam ko law. Um, update pathum te kan ngei. Pakhatnak ah Sailing dollar 50, Ngunvung dollar 50, nan pahnih cungah lawmhnak tampi kan ngei. A pathumnak hi training caah si loin pumpak personal in aa pekmi si. Julie tuzan ṭhumi kan fanu caah ka hin kan host simi Pu Van Bawi Thawng nih dollar 100 a re theih man tiah an rak pek i te zong kha nangmah nih na kan cohlan piak lai tiah zumhnak kan ngei. Petu siseh, tuzan i a cohlangtu ding siseh, nan zate cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh tinak ah lunglawmhnak cu pei vun beng tan rih hna usih. Kan i lawm taktak. Siseh, cu vial cu si lai kei lei update ka vun ngeihmi cu ka lawm. Thawng. Siseh ṭha tuk kan i lawm. Vei ah ralkap hna zong na vun kan cer pah ai tu kha. Kan mah lila zong siseh ṭha. Vei ah pakhat te culi vei lei tuan deuh i ka i vei zong nih siazel zong nih vun chimmi te ralkap i zulhphung tete hna vun ummi atu i UN hna zulhphung hei ti bantuk si zong ah a tlangpi cu va tampi liangluang lai i cu chungah hin theih ṭha si pah ko rua ti na ruahmi tahchunhnak ah ralkap hna training an kai tikah tu tuan deuh ka chimmi zeimaw caan cun thinhun lung hna in khin khi lungfah lung hna khin hei ka cun kah khawh an si ko cu phundang chim ahcun kan innkhan chungah kan lut i tlaih cangmi hna zong kha kan kah sual va ti awk men khi a ṭhami khi dirhmun khi si sanan mino vialte rian nan ṭuan dan kan zoh tikah hin ṭha tein nan fim nan hlawm hna ṭha tein nan zohkhenh hna an hma tete zong nan thlopbur hna nai te i vei hun ai i cikha i tlaihmi hna kha video online khoi an phawtmi pakhat ka hmuh cu mahoi-na kha vai ah khi a vai ngai khi zei kan ti lai khi nan dawt hna ning si te hna nan zoh hna ning vialte kha ka hmuh i vai ah mino keimah pumpak zong kan upat taktak hna i lawm zong ka lawm ngai i ma cucu kong he pehtlai in vun chim awk a ṭhami tiah na ruahmi vai ah nan chimhmi hna chung zongah nangmah le hna na tlaihmi si maw cun vei khi zei ruang dah hi te nan fim khawh ko nan nan kah nan i kap thluahmah nan mah zong nan mino te nan hawikom tete nunnak nan lak cuahmah ko bu hna zong i hi ti te nan fim khawh ko mi hna ṭha te nan zohkhenh khawh ko mi hna he nan cawnpiak mi hna chungah zeital chim awk ṭha maw timi te kha vun hal tak ka duhmi cu si. Uh, okay. Kan tlaihmi hna khi cu anmah duh khin an rak kan kahmi si ve lo i anmah cunglei bia khi an ngaimi si ve pah ti khin uh, kannih nih kan tlaih hna khin cun ṭha tein kan zohkhenh ko an hma hna ṭha tein kan tuaihlawm e rawl zong ṭha tein kan eimi te kan ei tel ve e kan herhmi khi cu rian cu kan fial pah ve ta khin si khin uh, dawt khawh khi kan i zuam ko nain anmah lei nih a kan tlaih tu ah khin cun a kan tha phun khi a um i kan lung cu fak ngai ko. Te ina tikhin zeitindah okay kan tlaihmi hna kan hmuh tikhin uh, Cawmpai te an rak hrem ah khin cun kan zoh kho lo. Laimi cu kan i theih cia ko cu kan lung ke zeitin dek um pakhat le pakhat ke i dawt deuh khi si. Ṭhasia kan ruat ka ti ko la ta. Laimi cu Pathian theihmi kan si tik khin. Tampi cu chim ding ka ngai ve lo e. Ka lo. Siseh siseh ṭha tuk ko. Nan thinlung put kha si ko e. Zei thil paoh hin hriam hi cu a zang vun phelh hin cun a dih mi khi si. I thinlung put nih hin hriam vialte zong hi thinlung put ṭha le chia nih khan thleidan dih ko e. Keimah pumpak zong in nan zohkhenh hna ning kha ka hmuh bak. I nan dawt hna ning zong ka hmuh bak thongtla vialte ṭha tein nan zoh hna. Nan eimi ti rawl te bak khan nan hrawmh hna i Hakha CDF zong hi kan upat taktak hna. Mah le thongtla eimi tiang a hrawmh khomi nan dirhmun khi ka hmuh tikah khin kaa lawm ngai i atu na vun chim ah khan a vun tling ngai. Nan cungah tampi kan i lawm. Cuti si ahcun ka hin kan biatlang kawmnak lei kan vun kal pah lai i Siazil zong nangmah tuzan ah kan bia ruah a nuam ngai tlangpin kan cozah hruai ning tete biaknak lei tok te kei keimah pumpak ka hmuh ning ahcun hi si ṭheo tawn. Thil pakhat kan tuah tikah hin zeimaw caan ahcun ralkap vialte hna zong si zong ah ka mipi lila kan si zong ah hin khi zei thil paoh addicted pak khi a um kho ti khi ka hmuh ning si. I biaknak kan review tuah ṭhan kan hau cun community lei zong ah zoh ṭhan kan hau i kan khuaruah ning a luan tuk maw si lo le kan khi thil tuahmi hna a over tuk maw ti bantuk kan biaknak nih kha kha zeitindah a hmuh ning si ti bantuk tete khi ka kei ka hmuh ning si. Tuzan zong ah kha bantuk te na vun kan chimh ṭhan tikah hin vei ah khi pumpak kan ka lawm ngai i mah kong he pehtlai nan nangmah biatlang tlangpi tuzan kan biaruah tlangpi na hei theih dih kan kan trainer tete nih an kan chimhmi si zong ah tuzan nangmah lei biaknak lei na vun kan chimhmi pawl le cun kan tu lio kan ram dohthlennak kong he pehtlai in kan biaruah zong tluang ngai i tlangkom lei nangmah nih tha bik na timi tun hun kan chim hlek ṭhan law cu di cun kan Julie sin lai kan vun kal lai i cu di cun Henry sin lai kan vun i chan ṭhan te lai nangmah caan vun in pe ṭhan ning law. Tampi ka lawm. De Henry sia ku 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 fung sia ha ve te na rak kan that e na rak na rak kan thang that e tu kha kan ka lo va ko zei ti ok tha eh tuzan ka lung khun nak cu Julie ralkap ral ral thuam in mi he kan lai ral thuam he tu he ve hmasa bik te ka rak hmu e thong som kua le kum ruk kum a si e atu ah vai kan kan ralbawi bik simi pu de de General Solomon kha ani commander ma rak si lio si khi ka ne biu kha mu hrawng rak si lio si rua ka ti ma khan kan rak i tong hna e ma cu cun voi khat te ka rak hmuh si tu pin hin voi khat voi hnih nak lai lai ralkap thuam ka hmuh si te ka lawm ka lawm tuk hringhran. I bantukin biaruahnak caan ṭha zong panelist ah kan kan i hrawm ṭi khawh caah hin tampi ka lawm. Vai kha atu i a donghnak ah tiah vun chim ding si keimah ka chim mi na kan khan cun atu i tu Pu Ze nih vun chim mi khan ka khuaruahhar pah mi cu check code an ṭial ning hi zeitin dah si hnga Chinland Council i check code an ṭial mi hi a vun chim ah khan pheh thu lo te cu ka thin te vun lin pah zeicah ti si cun monthly tax lak timi a vun um mi kha ma cu khuazei ram ah dah monthly tax lak cu zeitin dah a chuah khawh hnga ti bantuk mu tax code an ṭial tikah vei kha low income an um lai high income an um lai kha pawl ah khan a luat mi te vun tikah khan ka vun zoh tikah income cu zat cu zat simi cu an luat lai hi ti bantuk pawl le tikha a um fawn ti lo i an luatter mi kha le rawl lawng kha si tikah zeitin dah si hnga mi hi kan Chinland Council nih hin tax code an ṭial ning hi zeidah an base hnga timi khi vei ruah awk um ngai. Ca atu an an tax code an ṭial ning kha a thla fatin te tax pek hei ti te hna ka cu ka theihnak ahcun khuazei ram hmanh a um rua lo ka ti. Tax income tax file vei file caan cum lai cu mu kum di ah maw kum thok ka maw kan nih kuri cu January February thla tiang ah file ding si kha bantuk i a khan hei tial khan cun a tha ko hnga na tein ma cu cun atu kha ka vun ngaih tikah khan an hman nak hnga ding kong zong kha vun chim hnik ko na tin a vun chim ti lo i detail takin tax lak nak hnga ding kha an tial hei ti ko si law kan ngaih mi ah khan a zeidah vei project pipa post war reconstruction ca siseh ral dih hnu ah zeidah an tuah lai timi ca Laimi le kan Chinland caah zei project pipa dah an tial timi khi vei vun kan chim kho selaw ka duh ngai. Mah cucun tax i pek ti a ti tikah atu i an chim ning ah khan cun pek lo awk pakhat hmanh um lo ti awk khan khi si i a over deuh ru tiah ka ruah kei cu. E maka kha mipi zong nih tha tein ruah ding a hau mi si zeicah freedom le ningcang tein phunglam te he kan kal lai ti cun republic tiah timi cu a cunglei pawl nih duh paoh in te khan vei te ṭial ding si tiah ka ruat lem lo. E a ṭha bik ti an ruahmi si ko lai. Chinland politics cu kan nih cu kan theihmi si lo. Sinain atu kan vun ngeih ning caan ah khan a si ding te hi a vei deuh rua ka ti a over deuh rua ka ti e zeitin dah si hnga an ca zong cu an chuah te ko lai an ṭhek zong cu e ta vei kan kan khuanu khuapa Laitlak lung khuanu khuapa zong nih tha ten study rak kan tuah piak na sala tha i monthly tax um timi te kha chim ko rua ka ti tu ah khan i khatu kha cu ruah tha zeicah ti sin ramdang cio zong ah vei income kum dih hnu hei ti bantuk kum khat a voi khat ramdang ummi lawng te nan si thla fatin te cu tax cu nan pe bel lai lo cu kum khat a voi khat nan file ko lai cu mu mah ah khan an in zoh piak hna lai a cheu cu a cozah lei nih khan vei tax na pek cangmi chungah ti ti vei tlawmpal pek mi zong um lai kan nih kan nih Korea tu cu zero rong zungzal si ko tax kan vei tikah hin mu vei income ngei lo pawl cu a tlawm deuh mi cu e kan tax kho tial ning ah khan Chinland government zong nih tlawmpal rak kan fianter deuh hna law a tha lai tiah ka ruah. E ma cu cu sesala tuzan nih kan chim lia dang cu biatlang kawmnak te kan ti khan cun tuzan nih ka main point bik bik mi cu ke pacifism tiah timi vai do tlennak tha lo tiah timi hriam tlaih hriam tlaih lo tiang khan an dir hmun se khan cun let khan kho se ko sana tein do hrim hrim awk se lo ti tiang nan kal khan cun vai dir hmun kha i zoh than hau timi kha tlawmpal te chim ka duh mi si ma cun atu i kan nih kan lah tein vai aa uk kho mi kan si cang tiah kan ti ko zung a khan vai kha Solomon he Laimi nih cun vei ka tu kanmah Solomon tiah Bible Solomon kha mu vei Laimi lak ahcun siangpahrang ṭha te kan rak ruah mi si nain a tax rak tam tuk project tampi tuah nain a tax tam tuk caah hin a ram aa cheunak he amah Solomon tax tam tuk ruang a si ko lai. Mah tikah ram aa cheu lai ah khan vei a fa le a fapa kha Solomon fapa kha vei nih rammi nih khan an rak hal i kha na pa tangah hin kan khing ri tuk hringhran i nang nih kan khing na kan zanter lai maw ti si a fawi nak nih cun thek tlawm deuh na kan pek dak lai maw ti kha si ko natein ka pa na kan tam deuh kan pek ter hna lai ti si ko Pathian nih a rak chim cia zong si ko sinatein vei immediate cost ti kan ti lai cu vei ti ram aa ṭhennak taktak bik i Bible nih vei ti immediate cause a ruang pakhat a kan pekmi cu maka kha si tax khing rit tuk in vei rammi hna caan ah a vei caah ram cu vei Israel pennak le Judah pennak tiah ṭhennak cu si ko ato dothlennak ca vei tampi tangka kan herh cu a hmaan ko sinatein vei mipi ah mipi cungah kan vei kan tax he a khun he a khing rit tuk lai maw timi hi ruah a hau mi si. Zeicahtiah itu ah hin vei tax cu biapi lo cu ngai te ko ahcun atu lolo si ah hin kan biapit bik cu strategy kan hau ni bik zei biuha kan hau post war construction zeidah kan tuah hau timi pawl kha si hnga i mah pawl ah khan vei a tax kha number one si loin tax khonak in cun project code kha tha tein rak kan vei hna seh ma cun hi ti hin tin salai timi kha kan chim kho hna selaw man khan hram hram in si loin a hram thoknak ah cun lungtho deuh in vei tax na zong i thawh selaw a lo a ṭha hnga tiah ka ruah mi si atu i report a vun kan pek mi kan vun zoh tikah khan hi cu tlawmpal cu khing rit deuh ko rua tiah ka ruah e nga ka palh sual sele rak ka ngai thiam law vei anmah an Chinland Council an dirhmun zong zeihmanh ka theih mi si lo kei cu tu i tu zan i kan ngeih mi bak i ka theih mi te ka si respond keimah nih ka ruah ning le ka hmuh ning te ka thinlung i ka feeling ka vun chim mi ka si ko e vei kan pupa hna le kan u le hna nih lamhruaitu hna nih an timi vialte hna kha cu a ṭha mi si ko lai sinatein vai kha ca tel zong cu an chuah te lai i an upadi le an simin le policy zong cu a si khawh chungin vai Laitlang lei ummi si hna seh ramdang lei ummi si hna seh fiang deuh tein study rak kan tuah piak law vai kha hman an hman hlan ah vai effective kan ti le ma implement kan ti le mirang caan mirang holh in cun hman a si hlan ah khan vai mipi nih tha tein kan zoh piak kho hna selaw ti kha chim ka duhmi si. Hika lei hin cun politics lei le tax lei hin kan va kal tikah kan nih cu ka vai kar hlei ka vun lamh khi si i rak ka ngaithiam ko u. Sinatein ka ruahmi te ka ruahnak te lawng kha a pel te ka vun chim sawhmi si. Dotlennak le bia-alnak ding ah ka duhmi cu si lo. Tuzaan i bantukin biaruahnak caan ṭha na kan pek caah tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk sia zel na vun chimmi te kha biapi ngaimi si i kan hmuh ning kan ruah ning le ramdang le khat le khat ram pakhat le phat zong kan dirhmun aa lawh lonak zong tampi kho Laitlang lei si zong ah cun tu i vei kha anmah Chinland Council biachimnak nawl ngeitu kha ṭha tein kan vun sawm hna lai ani Pu Ze hi ca rel bak mi si mah zong kan kan meeting tete zong ah policy kan tlau deuh lo nak ding ah hitin kan kal a tha lai maw ti bantuk tete atu i amah nih a vun cuanh chungmi a hmuh chungmi te kha vun chim i a tha ngai i mah belte fiang te tun anmah Chinland Council upa zong kan rak hal than hna lai i mi ka hin zoom zong an thu te lai fiannak tha tein wan ci cheu ni mi na thut hnu lawng ah khan a ti te lai i cu dih hnu ah khan tha tein fiannak zong kha tuah ding zong khan kan rak nawl than te hna lai i na vun chimmi te kha tha ngai mipi zong ingsa vun pek cio vun ruah cio a kei hi hitin hitin hei ti bantuk tete ruahnak chim caan le rel caan zong um cun kan Hakha CDF lei zong nih hi zawn hi ta tha tein an cohlan mi si maw Hakha mipi hna zawn ruah in cun anmah Hakha CDF ca zong zawn ruah in Hak Chin rampi zapi ca zawn ruah zong in zei caan ah tha bik lai ti bantuk hna zong kha Hakha CDF lei upa lei zong herh ning kan rak sawm te hna lai i vai ah na vun chimmi te kha tha ngai timi te kha a hlei in na kan telpi peng nak cungah khan kan i lawm taktak si i Hakha CDF vai ah hi kan dir ve hau kan tuanmi kan rian kan tuan ve hau kan Hakha kan ven ve hau ti bantuk tete kan i timtuahnak chungah hin tha kan pek i atu ahcun Chin rampi Chinland Council pi tiang hna khi vun i ser thluahmah i Chinpi huap tlak in khi policy tlaitu hna tiang atu i parliament hna a vun ser khomi zong Hakha CDF ṭha tein a hram tein kan ngaih hau kan tuah hau Hakha lawng nih hin rampi ca rian kan ṭuan kho dih vai Chin rampi khi kan kalpi khawh ding mi si lo miphun pakhat lawng zong nih pakhat lawng nih kalpi kho lai lo ti bantuk tete zong he a hram tein kan rak i tel tawn i atu ahcun cu bantuk tiang dirhmun hi nan cawl cio nan kan ṭanpi nak le ka han mipi vialte zong nih ngaihchiat chawva an thawhnak thawng an si nangmah pumpak cung hrim zong kan i lawm ti te kha vun chim tak ka duh mi si i ka han culi lei in mipi sinah ca na herh bik mi vai ah nan kan bawmh deuh hau ti zong si ko seh cun nan kan ṭanpi hau ti zong si ko seh na vai ah nangmah na mipi sinah na sia herh bak mi cun Hakha mipi hna sin zong ah na sia herh mi te vai ah nangmah caan vun in pe ning law mipi sinah caan na duh mi te nangmah chimnak caan ka vun in pek. Mipi sin biacah ka duh cu thlacam hi si ko. Thlacam hi kan daithlan ngai. E, mipi nih khin thla an cam tik zongah khin tipi khin a kan tarpi kan tarpi ko hna seh ti kha chim ka duh e. Mipi zong ke an himnak ke kanmah nih khin kan tuah mi zong khi silo Pathian sin ah khi lawm bia tu khi kan chimpiak hna selaw kanmah le zong ah khin bawmhnak tete zong cu kan harh kan siaherhmi chung zong khin a kan bawmhmi tampi ko kha chung zong kha lawmhnak tampi zong ka ngei ti kha chim ka duh i thlacam tu he daithlan lo tein pakhat le pakhat dawtnak in thlacam he zaangfahnak tein kan bawm rih ko ti kha nawl ka duh ta hna. Siseh. Ramdang ramdang khuasa mipi pawl tah na cah duhmi hna maw? An rianṭuannak cungah Pathian thluachuah ko hna seh ti kha. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ni lawm kan i lawm. Bia lak ah thum bik sarua ka ti. Tangka nang kan bawmh lai na ti lai dara ka ti nan. Kan i lawm tuk na bia. Siseh la mati sia chun khan kan thim dang ta bet sial dang chim ding um ti lai maw? Keimah ka van i ten ta lai maw, Pu Thawng? Na mai na hmai na i phi. Ze. Tin da se. Ka cang a. Kum khua vun upa deuh deuh mit hman update ka tuah ka ti a maw chin tu he. Kum hnia vui khat ka mit update ka tuah ka ti a maw chin lengmang e tu he. Original hrim rak tha ti lo ti nak se. Zei po se lo. A lomnak bia maw zei maw. I tunai i Julie nih an rianṭuannak ah tlamtling seh a ti ah khan cun Pathian thluachuah ah hin ngandamnak thluachuah hi a sang bikmi zongah aa tel ve. An ngandam paoh cun rian an ṭuan lai. Rian an ṭuan paoh ahcun an kut an samh ko lai timi khi a vun sawh duh lai tiah zumhnak ka ngei. Hi cucaah cun siseh thluachuah na kan halpiak i kan i lawm. I Tuzaan in na hmuhmi hna na pa le na u le pawl hi kan pi ngai kan tuah khawh lo zongah kan aw te a chuah ve rih ko kan kut te a cawlcangh khawh ve rih ko ahhin cun kanmah le kan si khawh tawk te zong in kanmah zong kan dir ve ko lai. Minung kan si ve bantukin caan caan ah kan thazaang chiatnak tampi ve kan duhsaknak a san tuk ruangah ah ti do in kal hna seh ti do in um ve seh timi ruahnak kan vun chuah tikah khattelei in pakhat le pakhat zei kan ti lai i cohlan piak lei tu si lo khin pakhat le pakhat phundang do in kan vun tik kanmah zong caan caan kan tha chia ngai sinatein an hnu ah kan vun i pian ṭhan mi cu kan nih hi Karong lei ummi kan si lo, kan nih supporter kan si caah Karong lei he cun kan i khat lo ta timi kha kan lungthin ah a vun chuak ṭhan i a bikin Karong lei i ṭhudir mi hna nan cawlcang ning nan aw aan zoh tu khan kan kal doh ko kal kan i zuam cuahmah ko ti zong kha van chim ka vun duhmi si i um, ralkap ṭuan cu a har bak tuan doh ah khan chim na duhmi tampi ko lai natein mino tete nan si caah chim awk ah a ṭha lai maw ṭha lai lo ma ti nan i ruahnak khin tlawmpal te khi nan ral van chia deuh i si chim ding tampi lai chim lo ding zong a tampi lai hi ama balte training kai lio ah siseh ralkap ṭuan timi cu a fawi bak lomi si um, harnak kan vun ton do poah ahcun nu le pa dawtnak zong khi kan thei deuh ko cu si ko lo mei kan paw a ṭam zong ah inn i kan duh tik paoh rawl kan i suah zong khi kan mitthlam ah cuang ko cu kha bantuk khi tampi chim ding nan ngei ko lai sihmanhsehlaw khanak khan atu lio i lettuai in te mithmuh kut tong bakin nan cawl nan canghnak tu kha biapi deuh si ca tu zan ah ruahning tluk in duhning tluk in nan chim lem lo kan i lawm i tihin mipi sin zong ah vun ca ka vun duh remind bantuk zong vun si selaw pakhatnak ah um, Hakha oh, sorry CDF Hakha North America support team election kan vun neih cuahmah Atu ra lai dingmi zarh chung a si cang lai. A bikin ramleng ummi Chin miphun a bikin kanmah Halkha peng hna sinah thawngthanh ṭhan kan van duhmi cu atu June ni riat zarhteni ah khin Dallas khuapi ah CDF Hakha North America Support Team election annual meeting te zapi tein report peknak cun i thim ṭhannak hruaitu i thim ṭhannak kan ngeih lai caah a bik in a pakhatnak bik ah Dallas pawngkam i ummi Hakha peng Hakha chung ummi khua nu khua pa vialte u le nau vialte nih rak kan chuah hnawh ve u. Reverend Zam Mang te Khrihfabu a si lai. Cun a pahnihnak ah US ram chung ummi kut a sammi sinah seh thawngpang a theimi kan zapi te nih tuten kan meeting hi a biapi tuk caah na caan sunglawi rak pe ve law meeting ah rak kan telpi ve u ti zong kha vun sawm kan van in duh hna. Cunin a pahnihnak ah atu zan hi training kainak ca ding tlang kan aumi a donghnak zan a si kan ti nain tuan deuh zong ah khan rak chim cang bantuk khan training cu a dih lo tlang kan aunak tu kha title tlangtar min bunh tlawmpal kan vun thlen nawn ding khi a si caah khan kan vun then ṭhan ding mi cu tu lio ah Cikha Tonzang kahdohnak ah kan ralkap hna nunnak pazeizat a liam hriam a tuar timi official in chuahmi tete zong um lai, chuah lomi zong um lai. Mipi nih tam deuh nih cun news kan theih dih ko caah kan Marung tlangau thawng nih cun zei kan ti lai. Tlangau piak ding hi timtuahnak cu kan i ruahchan na tein kanmah hi ṭuanvo ngeitu bik kan si lo caah Karong lei ummi kan u kan nau le kan ralbawi kan president te aw an kan ngai rih. Kanmah nih cun au ding in ready kan si cang. Cun ngaihchiatnak hna a tongmi hna nih tuzan ah na rak kan zoh sual si ahcun a liammi caan ah na au i kanmah caan ah an au lo ti ruahnak si loin zeidah an i timhtuahmi tu a um ti tu kha lungsau deuh tein rak kan hngak piak u law. Cunin Rungtlang au thawng nih pakhat le pakhat mithmai zoh in thleidannak in kan aumi kan tuah dingmi pakhat hmanh um lo. Aho paoh kha aa zat tein a si khawh chung in thazaang chuah in au ding kan i tim ko. Amah balte kan chim cang bantuk khan safety ruangah maw a ruang ruang pakhat khat ruangah kan au khawh rih lo sual zongah khan an au lo, an hnu deuh ah an au, thleidannak an ngei ti si lo khan ralkap rianṭuannak he aa pehtlaimi si caah anmah lei in a herhmi a um lai timi tu kha rak kan theihpiak u law pakhat le pakhat i mawhchiatnak, thazaang chiatnak, ngaihchiatnak ah hmang hna hlah usih law kanmah nih kan si khawh chung le Karong lei in hruaitu hna aw an kan ngaih ruang a si. Kanmah nih cun a ṭhat si ahcun atu ra lai dingmi June thla chung hi cu atu kan phak cuahmah mi June thla chung hi cu nunnak liammi kong ah au ding timhtuahnak cu kan ngei ko. Sihmanhsehlaw cunglei in nawl kan vun hngah ta mi si timi kha ngaihchiatnak a tongmi siseh tuzaan a kan zohmi hna si hna usih rak kan theithiam u ti zong kha vun chim ka vun duh. I donghnak bik ah Rungtlang au thawng cu kan chim lengmang bantukin a autu kan um ko zongah a kan zohtu le thazaang a kan petu le kut a samtu nan um lo a si ahcun hihi tlang aunak hi a thimi si. Cucaah cun mipi tel loin ral zong a do kho lo, mipi tel loin tlang zong a au kho lo. Cucaah cun mipi nan biapi tuk. Cucaah cun kut a samh ciami, tha a kan pemi, ram le miphun ca caan a pemi kan ralkap a dawtu vialte hna hmaizerh a ra lai dingmi ninga ni le zarhpi zan ah kan i tong ṭhan hna lai timi te kha keimah ne in vun cah ka vun duhmi hna siseh Pu Thawng ka lawm. Siseh kan i lawm kan i lawm. Hi cuti sia cun ka hin tuzan ah rungtlak au thawng i ngaihchia chawva rak pemi Australia lei siah kan US chung in siah nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Hi nan pekmi do ngaihchia chawva hi a hmunhma te kal ti hi tuzan zongah vun chim ṭhan ka duhmi si. Zeiruang kan ti si ahcun kan dohthlennak kum thum chungah kan cawlcangh ning vialte rampi huap zong in nan hmuh i Hakha city level zong in nan hmuh i cun kan state level zong in dusa tein nan hmuh thluahmah ko ti zong kha nan theih dih le nan hngalh cia dihmi kha si ko. Ca cun nan pekmi hi hmual a ngei hrimhrim a hmun ka te ah kan mino hna nih hin ral teinak kan hman ko ti te zong kha tuzan zong hin vun chimh ṭhan kan duhmi si. Tuzan ah training nan caan nan rak pekmi hna hi a biapi ngai. Kanmah kan um lio zong ah hin training caan an har ngai, an eidin zong a har, training pe thluahmah an duh tikah budget lo in training zeiti hmanh a kal kho lo. Minung a zazan an si tikah cun zeimaw caan ah training hi har ngai i cucaah cun atu bantuk tein vei ah training i ca i nan vun pekmi vialte zong hi nan cungah pechantu vialte nan cungah han kan i lawm tuk hringhran ti te zong kha vun chim tak ka duh. Cun vei ah ka hin kan team vialte rungtlang au thawng ah thu zungzal tu retheimi vialte nan cung zongah kan i lawm. Hakha CDF support vei ah Sporting Team of North America hruaitu vialte hna le EC upa vialte hna zong kan i lawm taktak si. Kumpi kum khat chung nan retheihnak nan thabatnak vialte hi kan miphun zalon tikah cun aa lawm bik cu kanmah kan si te lai i ca cun kan thabat mi bat phu si ko, kan retheih mi zong retheih phu si ko i nan cung zongah kan i lawm. A ra lai mi Friday cun Dalat tak kan i tong hna lai. A ra kho popo ra kho ding zong nan tam ngai. Vanlawng ticket aa cawk mi hna zong nan um len ti zong kan theih cang i nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Ka hmun ah kan tong hna lai. Chun ni tlak kan duh kan i ruah hna lai. Vei ah kan mino zeitindah kan dirkamh lai, kan khualipi zeitindah kan dirkamh lai ti te hna zong kan i ruah thluahmah hna lai i cuticun kan dohthlennak kum khat ca zeitindah kar kan hlan ṭhan lai, teinak deuh ah ti bantuk hna zong kan i ruah hna lai i cun Dalat khuachung i khuasami vialte zong rak chuak hrimhrim u timi te kha kan pufung chim cangmi te zong vun nolh ta ka duhmi si. Hi kan ka hin kan ralkap nu kan vei ah tuzan ah kan telpi a cungah hlei in kan i lawm. Culi zong ka hin kan vei ah nan re thei ngai, nan cawlcangh ning vialte mithmuh kuttong in a hmu tuk an si. Nan re thei bak ko nain ka hin kan miphun zalonnak ding ca tiah vei ah he caan nan pek i tun tlang zong na kan aupi, nanmah le zingka te si lai nain ka hin herh tuk tiah caan hna zong ka hin uniform te he tlang hna vun kan aupi, na cungah kan i lawm tuk hringhran, upatnak kan i pek hna ti te zong vun chim tak kan duhmi si. Hi kan siapa cung zongah kan i lawm tuk hringhran. I hlei in ka hin tuzan ah rak kan zoh zungzal tu rungtlang au thawng a kan dawtu nan cungah kan i lawm. Teinak kan hmuh hlan lo papoh kan kut kan i tlai ṭi hna lai. Rungtlang au au thawng a um fate papoh hi cu Hakha CDF an cawl ko ti kha zeitik hmanh ah rak philh hlau ti hi vun chim tak ka duh. Meithal puah thawng nan theih lo zong ah hin rungtlang au thawng a um paoh ah hin cun Hakha CDF cu a cawl peng ko lai timi kha vun chim tak kan duhmi si. Rung operation zong kan thanh cang. Kan thanh bantuk in thanh lawng si lo, Hakha CDF i ca tampi chuahmi zong kan si lo. Vai ah naite operation kalnak zong a herh lo ah ca tampi a ṭialmi le hmanthlak a phawtmi zong kha kan nih kan kal ning si lo. A ruang tampi ruangah cucaah cun Hakha CDF cu rung operation kan thanh sin khan ṭha tein min zeitin rian kan ṭuan timi tete zong kha amah le sining te tu khan kan fianhmi te le kan thanhmi tu kha um i kanmah Hakha CDF phei zong khan rak tlawng u, kanmah supporting team phei zong khan rak tlawng u law cuti te cun ka hin kan dothlennak ah hin teinak kan hmuh tiang kar kan hlang ṭi hna lai timi te zong kha hika hmun ah vun sawm tak kan duhmi hna si. Hakha cu khualipi kan si caah kan miphun kan tling. Hakha nih rian kan ṭuan tikah bia tampi chim kan i harh ngai tawn i zeimaw caan ah pengtlang khat le khat bantuk kan fawi talak i peng va doh le tlak va doh ti te hna zong hi kan nih chim ding kan i vei ah kan i sum ngaingai mi thil a si zungzal. A ruang cu Hakha chung ah cun Chinram chung ummi miphun vialte nan um dih ti kha kan dirhmun peng si. Cun nan khualipi si ti zong kan dirhmun peng si. Kawlram chung i miphun vialte zong nan um ti zong kha kan dirhmun peng a si caah hin tu ah ka hin zeimaw caan ah biachim le holhrel tete kan i halnak zong tampi um i sihmanhsehlaw ka hin nan khualipi cio si ti kha kan chim duhmi si nan rian kan rian cio si ti kha kan chim duhmi si pe chan zungzal tu nan cung zong kan i lawm. Cun team ah hin rungtlang au thawng i biachim hi vawlei cung a har bik tiah ka ti tawn i bia men hi vai a ti cun ka hawipa nih chim seh law ani nih ti chim seh law timi hi keimah sei ku ka jin tawn i khua ka ruah tawn mi khi um e ka chim taktak ve tikah khan vai a rak har ngai te ka duh ning hmanh pe keimah ka chim kho lo mi mi bi ca ka va duh piak mi tu hi cu a palh kho tak ka ti keimah keimah khua ka ruat tawn e biachim hi a rak har bik si e vai ah Pathian nih hin zeizong vialte hi bia na thawk ti hi Bible zong nih a kan cawk a kan cawnpiak i bia hi rak vai ah biachim hi rak har bik mi si rua te ka ruah e ka han kan mipi vialte kan zohtu hna zong nan duh lo ning hoih te kan chim sual mi zong um kho nan sarem lo nak tete zong khi um kho sihmanhsehlaw kan miphun dothlennak kan i pumpe mi si vai ah khi an biachim zong a luan deuh caan zong khan khatlei na duh lo deuh ning si zong ah khan khat le khat tu kan ngaihchiat lo in thachiatnak si lo miphun dothlennak ah kan zapi tun kan ṭangṭi hna lai ti kha kan hmuitinh peng si ko kan lungthin put cu cu si ko a ti mi te zong kha tuzan zong ah hin ka han vun chimh fianh ṭhan kan duh mi si tu sia cun ka hin kan donghnak ah siazil ni thla kan campiak lai i kan mipi vialte kan zohtu zong nan thinlung ten thla rak cam u. Kan mipi hna harnak an tuar cuahmah lio caan i a ummi tampi an um. Kan mino hna ralram ah ral cungah kal cuahmah mi hna tampi an um. Cun ka hin ramdang i rian a ṭuanmi vialte hna zong kan hlawh a tlin khawh. Ka hin kan miphun ca i dih dongh tiang kan cawlcangh khawh cio nak hnga ding ca Pathian nih ṭuan kawl khawhnak zong kan pek i vai rian ṭha zong kan pek khawh nak hnga ding cio zong kha kan lungthli ten thla cam cio hna usih ti te zong kha kan mipi hna sin zong thlacam vun cah tak ka duhmi si. Sazel nangmah sin ah thlacam vun in sawm si lo. Na aw na phih. A lianngan bik kan biakmi kan Pa Pathian a mi hna sinah kan sining tukin aa langtu Bawipa na cungah hmasa bik ka lawmhnak bia kan chim. Bawipa hriamnam lei in kan ruah tikah nangmah nih rak kan telpi hlah law Kawl ralkap nih hin a cil in cil khawh dingmi mino ralkap hme te kan si. Hriamnam zong tling in ngei lomi kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa nihin ni caan tiangah a thimi lomi tampi kan um sihmanhsehlaw hi vawlei cung zongah ralkap ngan tiah timi Kawl ralkap zong nih cil dihmi le tei dihmi le boh dihmi ah kan i chuah lo i nihin ni chun caan tiang kilvennak ral dohnak ah a kan umpitu na cungah kan i lawm. Nunnak thap in le nunnak a pe cangmi kan hawi le kan nau le tampi an um cang. Aa khawngdengmi pumtlang tlim lomi tampi an um cang. Bawipa an pumpeknak le an sacrifice nak vialte hi a lak na siter lai lo ti cu kan hngalh. Bawipa hi theitlai a tlai e zapi caah ei tha a si nakhnga ding caah a dongh tiang nang nih lam rak kan hruai hram ko. Na kamhmi hna ram chung ah va luh dingah mino Joshua na thim bantukin kannih kan rammi hna cung zongah nangmah nih thimmi kan cunhmi kan thinlung nih kan duhmi ram ṭha zalon umnak nak ram duhdim umnak ram kan phanh khawh hlan tiang ral kan tuknak ah kan kalnak vialte chungah Bawipa nang nih run kan umpi ko. Kan ralkap hna zong si hna seh, kan hruaitu hna zong si hna seh, Joshua bantukin nangmah biatak in ke ah siseh, or ah siseh kir loin a zeizong vialte hlan ah nangmah lei ah a ṭangmi, dinnak lei ah a ṭangmi pakhat cio kan si nakhnga thla kan cam. Raltuknak si tikah thinlinhnak um kho, thingrang in le thinhun in khualrang in lung i thlehnak le thil tuahnak zong um kho. Sihmanhsehlaw Bawipa, thil pengpangpi kan tuah kho lo ding caah kan ralkap hna cungah siseh, kan hruaitu upa hna cungah siseh, strategy suaitu vialte hna cungah siseh, lungthin thiang tein le lungfim tein zeizong tein khuaruah khawhnak hnga na thiang thlarau in an i timhnak vialte chungah nang umpi hram ko hna. Chun ah ral do hmanh hna selaw, zan caan ah nangmah he i hawikomhnak ngeimi si hna selaw, zingka ah nangmah dawtnak he a tho ṭhan i na sinah lawmhnak bia chimmi si ko hna seh. Kan ram te zong tlangsang cungah ummi kan si. thil chuak ṭha zei kan ngei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah nih na kan umpi si ahcun ram ṭha, ram nuam, ram duhdim ah aa chuah ding a si ko. Cucaah Bawipa kan ram siseh, kan saduhthahnak siseh, hi dothlennak kan i telnak vialte chungah hin nangmah nih run kan umpi hram ko. Na mi hna na huhphenh tawn hna bantukin kan ralkap hna si hna seh, kan hruaitu vialte hna siseh, kan khua, kan peng chungah hin nangmah huhphenhnak um hram ko seh. Atu zan bantukin hmun kip ah fundraising bia chim cio mi hna le fund kawl cio mi hna tampi an um i hi hna chung zong ah hin nangmah nih lungṭhawnnak run pe hram ko hna. Nang lungdonghnak si loin lungṭhawnnak run pe hram ko hna. A kum a sau ngai tikah tangka lei in a thawhmi hna le thazaang in aa telmi vialte hna zong lungdernak a um khomi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa zeizong ti kan tuahnak ah hin dernak le a hlannak in a tlawm deuh chin si loin hlannak in a ṭhawng deuhmi le a tam deuh in aa pe khomi lianngan deuh in le hlawhtling deuh in kan rian zong ṭuan khawhnak hnga ding caah na sinah thla kan cam. Tuzaan caan i kan bia rak ngaimi hna vialte hna si hna seh, kan chim khawhmi kan rel khawhmi tlawmpal te chungin Bawipa minung thinlung chungah nun dingah le hman dingah aa tlak ko tiah na timi bia pakhat pahnih um si cun cucu vawlei ṭha ah a tlami thlaici bantukin minung thinlung ah run kerhter hram ko. Kan caan kan zeizong vialte na kut thiang chungah kan in pek. Jesuh min pakhat lawng bochan thla kan cam, kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Amen. Salo nan zapi te mang ṭha dih u lo. Tuk. Lai. Eh, mang ṭha lo. Sia.